Күндү мааны киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, саха телевидениетин таптаан сэргээн көрөөччүлэр, саҥа үүммүт күнүнэн эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Күн аайы саҥатык, олохтон үөрүөххэ, күн аайы салпакка, олоҕу таптыахха үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбитин Саха телевидениетыгар хасыардааҥы саҥа күн биэриигэ үөрүүнү кытта эһигини кытта көрсөбүт. Бүгүн хасыарда эһиэхэ анаан сонун кэпсээн киһилээх эпииргэ таҕыстыбыт Нүргэна Ботуева, Роман Алексеев, күндү көрөөччүлэрбит бу хасыарда биһини кытта Алтыһыҥ, бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт, эһиэхэ анаан үгүс элбэх интириэһинэйи, уратыны бүгүн бэлэмнээтибит. Онон бииргэ тэҥҥэ буолуоҕун бу үтүөкэннээх хасыарда. Бу үтүөкэннээх хасыарда эһиги хасыардаттан үтүө хонуҥҥутун, эҕэрдэ тыллыгытын, биллэн турар WhatsApp илдьитинэҥи ыыта, суруйа-бичийэ тэҥҥэ биһигини кытары үллэстэ олоруоххутун сөп 894 279 22 62 нүөмэргэ. Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ үөрүү көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ кэрэ бэлиэ буолуохтун диэн туран билигин биһиги сарсыардааҥҥы күн-дьыл туругар тохтуубут болҕойон истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарынан көрдөххө 30-36 күнүһүн 14-17 Илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда хүрбэ 5-33, күнүһүн 11-14. Соҕур улуустарга сарсыарда 19 сүрбэ, күнүһүн 17. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда сүрбэ 5-36, күнүһүн 17 сүрбэ. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда сүрбэ 7-33, күнүһүн 18-19. Арҕаа улуустарга сарсыарда хүрбэ 8-30, күнүһүн 15 сүрбэ. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда хүрбэ 1-33, күнүһүн 10 сүрбэ 3. Дьааҥыга сарсыарда хүрбэ 8-30, күнүһүн 17 сүрбэ. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда сүүрбэ үс 37, күнүһүн 21 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 25 градус тымныы, алгын баттаҕын 764 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар тыалбыт хоту диэкиттэн үрэр. Күндэҕэ 2 күһүрэ түгэнигэр 7 метрэ түргэннээхтик. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 12-14 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ сэргээн тиэрдэллэр. Сааскылааҥы сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн кулун тутар 16 күнэ нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбит халандаары арыйан көрдөххө, Россия ис дьыалатын систиэмэтигэр экэниэмикэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар халаа тэриллибит күнэ. Онон, баҕар, бу эйгэҕэ сыһыаннаах көрөөччүлэрбит баар буолларгыт, эҕэрдэ буолла. Саха литературатын төрүттээччи, айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй бүгүн 145 сылын күн сирин көрбүтэ бэлиэ күнэ буолар. Бу туһунан бүгүн биһиги өссө кэпсэтиэхпит. Билигин хасардааҥы сонуннар. Үтүө хасарданан эфирге сонуннар. Өрөспүүбүлүкэҕэ коронавируһунан ыалдьыы көрдөрүүтэ кыччаан, Ил Дархан Айсен Николаев кэккэ хааччахтааһыны уһулла. Кини ыйааҕар олоҕуран түүҥҥү кулууптар, караоке саалалар, дьону аралдьытар, сынньатар кииннэр үлэлэрэ сөргүтүлүннэ. Маассабай тэрээһиннэри ыытыыга улахан сымнатыы киирдэ. Ол эрэн сабыылаах сиргэ буолар түмсүүлэргэ QR-код биитэр ПЦР-тест көрдөрүүтэ ирдэнэр. 500-тэн элбэх киһилээх тэрээһини ыытыы Роспотребнадзор салалтатын сөбүлэһиитинэн ыытыллар. Итиннэ аэропортарга атын сиртэн көтөн кэлбит дьон температуратын бэрбиэркэлээбэт буоллулар. Ол гынан баран маасканы кэтии, социальнай арыты тутуһуу, уопсастыбаннай миэстэлэри дезинфекциялааһын салҕанар. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит социальнай гаастааһын программатыгар олоҕуран, Бүлүү куоратыгар аны сайын хүрбэ үс ыалы гаас ситимигэр холбуур былааннаахтар. Онуоха билигин тустаах үлэһиттэр дьиэлэри кэрийэ сылдьан ирдэнэр докумуоннары толорууга өйдөтөр-үөрэтэр үлэни ыыталлар. Оттон сорохтору кытта номнуо дуогабар баттаһаллар. Онтон нэһилиэктэри ылан көрдөххө, манна гаас үлэһиттэрэ быһа холоон быйыл 32 ыалы күөх төлөн утаҕар холбуурга бэлэмнэнэллэр. Сорох дьоннорбут биһиэхэ гаастан аккаастаналлар диэххэ сөп, сорохтор үөрэ истэллэр социальнай газификациялааһыны. Ол курдук биһиэхэ бу холобурун гаас ситимэ ыраах магистраля, ону полностью манна сайын тардан аҕаланнар газификация киириэ диэн эрэннэрдилэр. Манна икки программа үлэлиэхтээх, ол курдук социальнай газификациялааһын бу магистрали кэлэн пилэниһэ туруохтаах, онтон улуус дьаһалтатын иһинэн социальнай өттүнэн иккис программа киирэн холбонуута буолуохтаах. Онно оттон 170 тыһыынча көрүллэр диэн, уонна оттон полностью бу ыал буор босхо гаас холбонуохтаах. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка туттарсыан баҕалаахтарга сэргэх сонун. Аны сайын киин үөрэх кыһатын хамыыһыйата докумуоннары үгэс буолбут халыбынан эмиэ ылыаҕа. Ол эбэтэр университет кылаабынай куорпуһугар кэлэн сирэй көрсөн сайабылыанньаны биэриэххэ сөп. Маны таһынан бюджет миэстэтигэр киирээччилэр аттестаттарын көрдөрдөхтөрүнэ үөрэх халыахтара. Уопсайынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кэлэр үөрэх дьылыгар 4305 киһини бюджеттан үбүлэнэр үөрэххэ киллэриэҕэ. Мантан үс тыһыынчаттан тахсата специалитет уонна бакалавр буолаллар. Организационный уларыйыбыт диэн очно үлэлиир былааннаахпыт. Холобур, манна бу биһиги бу корпуска, главный учебный корпус иһигэр бастакы икки олоруохпут. Манна була филиалларбыт эмиэ кэлиэхтэрэ, үс филиал. Уонна факультет, уонна университет таһымнарыгар хас университет үөрэх таһымыгар ыларыгар бартыман эмиэ олоруохпут диэн былааннанабыт. Ону таһынан дистанционный эти сервистер быккаалаллар, эти личный кабинет абитуриента диэн университет бэйэтин оҥорбут сервиһинэн эмиэ документ тутуохпут уонна госуслуги сервиһинэн эмиэ документ тутабыт. Бюджетка зачисление буоллаҕын именно по оригиналу болар. То есть киһи ыччат аттестатын оригиналын туттардаҕына, дипломун оригиналын туттардаҕына биирдэ бюджет миэстэтигэр приказ тахсар диэн. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара кулун тутар ый саҕатыттан бастакы сибэккилэрин олордубуттара. Билигин чэчиктэрэ ситэн-хотон, үүнэн тахсалларын инниттэн иһиттэргэ көһөрөллөр. Эдэр натуралистар сайын устата уопсайа 200-чэкэ араас көрүҥ сибэккини көрөллөр. Үлэһиттэр бастаан хойут ситэр үүнээйилэри олордоллор. Ол кэннэ петуния арааһын, онтон да атын сибэккилэри үүннэрэллэр. Оттон буорун эрдэ күһүн бэлэмниллэр. Наһаа ыксыыллар дьоннор олордорго сөп. Холобура, бу февраль хаҕана олордоллор, ол буоллаҕына биһиэхэ бу саха сиригэр били күммүт үгүн суох, ол бириэмэҕэ кылгас, ол иһин наһаа уһаан хаалаллар, үүнээйилэр буомуран хаалаллар. Россия соҕуруу регионнарыгар, ити орто регионнарыгар маай саҕана уже маннык сиргэ олордуллар. Онтон биһиэхэ буоллаҕына маай бүтүүтэ июнь саҕана били хаһыҥнар ааспыттарын кэннэ биирдэ таһааччы олордубут. Ол иһин ол онуоха диэри өссө даҕаны биһиэхэ билигин үстэн үс ыйтан ордук ый баар. Онон наһаа ыксаабакка эрэ бу күн уһаан иһин биир ситиһэр үүнээйи. Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар 2024 сылга Саха сиригэр ыытыллыаҕа. Оонньуу программатыгар 21 спорт көрүҥэ бигэргэннэ. Ол иһигэр эбии кикбоксинг, суурда борьба, истиэндэбэй ытыы, дуобат уонна саахымат киирбиттэр. Өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит хамаандатыгар быһа холоон 600 спортсмен уонна тренер киириэҕэ. Сотору кэминэн тэрийэр комитет састаабын бигэргэтиэхтэрэ. Бу чааска сонуммут итинник, тылы салгыы коллегаларбар биэрэбин. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрикэпсээн кэһиилэнин истиҥ сыһыаны сылаас мичээрэ эһиэхэ эһиги чугас дьоҥҥутугар утары ууннун. Сэрэдэ үтүө сырдаттан эһиэхэ ситиһиилээх, табыллыылаах күн буоларыгар баарабыт онно билигин уһуктаат даҕаны эһиги биллэн турар сэргэхтик уһуктаргытыгар сэрээккэ көмө буолуоҕа. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо, өрөйөбүт, чөрөйөбүт, уһуктабыт. Бүгүн эһиэхэ эһэрээккэни ыытыаҕым Егор Друзьянов, бөҕө спортивнай клуб тренера. Маҥнайгы хамнаныыбытын саҕалыыбыт, маннык курдук санныбытыттан ылыстыбыт уонна иннин диэки эргитэбит. Илиибитин ыытыспакка үчүгэйдик түөттэ иннигэр эргиттибит. Түөттэ кэннигэр. Биир, икки, үс, түөт. Манна улахан куруук уруһуйдуур курдук. Биир, икки, үс, түөт. Тоҥолохпут куруук уруһуйдуур. Биир, икки, үс, түөт. Өссө биирдэ иннигэр. Биир, икки, үс, түөт. Кэннигэр. Биир, икки, үс, түөт. Иккис упражнениебытын бу аннык ылыстыбыт тарбахпытынан, ытыспытынан. Уонна бу кэннитигэр эргийэбит. Кэлиҥ тарбах ытыспытын көрөбүт. Биир, икки, үс, түөт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс. Халгыы үһүс хамнаныыбыт биһиэхэ буолар наклон в сторону. Бу биир, уну түшөйдүк, икки, үс, түөт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс. Төрдүс хамнаныыбыт биһиэхэ буолар приседание. Атахпытын ханныбыт кэтитинэн уурдубут. Уонна сиспитин көнөтүк тутабыт. Тааспыт кэннигэр таххар. Онно бу түстүбүт. Биир, көннүбүт. 2, 3, арыычы түргэтэ эмире қойып, 4, 5, 6, 7, 8. Манан биһитеттик хэрәккелебит түмүктенеллер, бу хамсаныылары хатылаан, доровой болун, чөл болун, аныскыга көрсүөххэ дылы. Ити курдук эдэр эрчимнээх бөҕөс клуб тренера хиэхэ бүгүн асырда чөй баһараканы көрдөрдө. Онтон бүгүн эмине хиэхэ эмиэ биир үгэскэ кулу бисэрәккэ эмиэ белемнән келди. Оны хотор кеминен көддөрүөҕэ, онтон кэтэһэ олорорун, күндү көрөөччүлэрбит онтон билигин хатсыардааҥы гороскопка болҕомтобутун уурабыт. Хой бэлэлээхтэр, үлэҕэ үөрэххэ үчүгэй күн, бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ, саҥа дьыланы ылсартан толлума, барытыгар көхтөөх буол. Оҕус, түбүктээх үлэ күүтэр, хас да дьыаланы тэҥинэн оҥоруоххун сөп, бэйэҕэр эрэлиҥ, дьоҕурун күүс-көмө буолуоҕа, сорох түгэҥҥэ былааҥҥын уларытыаххын сөп. Игирэлэр, дьыалаҥ баҕарбытын курдук тутатына табыллыбат түгэнигэр санааҕын түһэримэ, бу күн ханна да ыксаама, күн иккис аҥаарыгар чугас киһигин кытта аһаҕас кэпсэтии санааҕын уоскутуо. Араак, сүпсүлгэннээх күн, барытын кыайа тутуоххун наада, сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ анаа, үгүс түбүктэн сынньанарга көмөлөөх буолуоҕа. Хахай, үп-харчы өттүн быһаарарга тоҕоостоох күн, саҥа бырайыакка ылсаргар, таайар дьоҕургар эрэн, ыарахан сыаналаах малы атыылаһартан туттуна түс. Кыыс, түргэнник быһаарыныы ылынар дьоҕуруҥ бу күн көмөлөөх буолуоҕа, уруккаттан сыта-тура толкуйдуур санааҕын олоххо киллэрэргэ дьулус, доҕотторгунун көрсүһүү үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Ыйааһын. Дьоһуннаах дьыаланы бу күн оҥорорун ордук. Үлэҕин сарсыардаттан ылыстаххына ситиһии күүтэр. Күн иккис аҥаарын сынньалаҥнык атаар. Дьону кытта алтыс, сэргэх сирдэргэ сырыт. Скорпион. Бүгүн чуҥкуйуоҥ суоҕа. Интэриэһинэй дьыала, чаҕылхай көрсүһүү, сэргэх кэпсэтии күүтэр. Тус талааныҥ, дьону тардар, айар үлэҥ ситиһиилээх. Охчут. Бүгүн бэйэҕин иһиллэнэр туһалаах буолуоҕа. Дьон санаатыгар киирэн биэримэ, харчы өттүгэр болҕомтолоох буол. Күүппэтэх өттүгүттэн ороскуотуруоххун сөп. Чубуку, соһуччу сонуну истиэҥ, бу күн чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур, иллэҥ кэмҥин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Күрүлгэн, бүгүн уустук дьыалаттан толлубатаххына үгүһү ситиһиэҥ. Инниҥ диэки бытааннык, ол эрээри чиҥник хардыылаа, бу алхастартан көмүскүөҕэ, туохха барытыгар тулуурдаах буол. Балыктар, дьоһун кэпсэтиилэри күн маҥнайгы аҥаарыгар былааннаама, кыраттан тымтан туруоххун сөп. Күн иккис аҥаара сэргэх буолуоҕа, ис туругун сырдык. Сүбэлэрбит бүгүн олус диэн үчүгэйдэр, хас биирдии бэлиэҕиттэн эһиги балаһыанньаҕытыгар, олоххутугар сөп түбэһэр буоллаҕына тускутугар туһаныҥ диэн эрэ этэбит. Хасыардаттан сырдык, эйгэлээх, сүргэҕит көтөҕүллэн турарыгар уһуктаргытыгар баҕарабыт. Оннуттан ити курдук сүбэлэр эһиэхэ күннэтэ туһалаах буоллуннар. Билигин дьаны Рома биһиэхэ хэрээккэ көрдөрүөҕэ. Үгүс дьон сураһар этэ, били хасыардаҥҥа хэрээккэбит ханна барда диэн, онуоха бүгүн бэлэмнээн кэллим. Дьоҕус билиэт Егор Бөҕөс клуб тренери эһиэхэ хамсаналар көрдөйүп буоллаҕына, билигин мин эһиэхэ илии, тарбах, сирэй харах, ньиэрбэлэрин кыратык уһугуннара таарыйа тэттик хэрээкэлэр миин кыты түктүн диэн ыҥырыах этим. Хэп, илииттэн хаҕалыыбыт. Илибитигэр ойньан диэн кыараҕас бэһирэхтэр киирбиттэр эбит. Ону билигин туурталыыбыт биир-биир. Аны күүскэ тардан ылабыт. Очону киһи хаан эргиирэ тупса түһүөхтээх. Хас биир тарбах оннук гына-гына туурабыт. Тыһыктаах да сүһөхпүт. Аха, тыһыктаах. От наһаа тыһата хатааман аны. Булабыт. Биллэ тубуста дии. Паны манылабыт, улахан тарбахпытын онно ортотун баттыыбыт. Сүрэхпит. Очоно ураҕа сүрэх тэбиитэ үчүгэй буолар. Бу киһи хайда буола диэн уһуктан кэлэр. Билигин холобур киһи бары турда даҕаны хэрээккэлэн киирэн барбат буоллаа дии. Сорох дьон ыарырҕатыан сөп. Ону олорон эрэн хобу курдук Рома хэрээккэтин үтүктүөххэ. Дьэ, илиибит хардары уһуктуукка буолла. Аны манна киирэбит. Бу. Оны эргийэбит. Арий диибитин кэннэ гынабыт. Гынабыт. Тэп, аны билигин маннык ититэбит ытыспытын. Ититтибит. Тэп, аны хлебидер кэллибит. Биһи харахпытыттан хаалыбыт. Маннык тоҥсуйабыт. Тэп. Тобу кыргыттар билэр эрчиллиилэри диэххэ. Манныгна, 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 манныгна. Тэп, аны бу маннык ылабыт. Оны кайыбыт. Чечегей биттеки ондук. Нербелер битин угуннара битенде. Аны бу ыйартар бакпытын лабыт. Оны харахтар быт кытылар барды мунуктара. Оннук. Күнер гирine маннык әрем деп. Ағыста кенче. Аны байтыр барабыт. Қая, көрөбүт тубуста да? Олох, турукпут тупса түстеге. Аны билеген кулгаапытын, аны кемитебит. Бу кулгаах тугун, бу маннык эрчиллитин артистар ене тәчилер дебили хынатта хыната кар туран долгуютта нин арида кеянатын хайыр. Хеп, аны вакуум курдуң орабыт, хеп. Аны көттеген. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Хеп, эти курдук. Кен оттон бағар тус кутугар туханың дене темете. Манан хәрәкем түбүттер. Сөбдері Рома бихимақтаныққа бұ күрдік әрчелилерген үсі дағаны әлбеден ергер бара бұтты. Отын бұ неделі халнығаттан Кубок НВК бұ төрүт оңюларға күрәхтәхи күстәхтік сағаланна, онон же үгіз саха серин олықтоқтыры нәхилектері білген көк экранға көрін тәңе бит дойдулақтарға ылжы олорор болуқтақтар. Бұлырын отты қолыбыра цирка кең орағай кіргізілер болланы білген бұ модуңга болар арулстен чүгей кең сирге дево командалар илин келен түсүһеллер күн бега хаятын эһиги көрбү пулуктаакыт оҕус уонна чөҥөчөк бэһэрик сүүрдүү төрүт остуол оонньууларгар хабылыкка бу бээлерин күүстэрин командалар холоммуттара икки күн түмүгүнэн местері бу курдук үһүс местеме хаҥалас араңастаах нэһилиэгэ тарат иккиске жааҥы боруулаах оттон бастыкы местеҕэ таатта уусама нэһилиэгэ бастыкы ихер чымнайы. Онон командаларга билден турар эгарды болду. Онотун өсөдөн нетер болду ади. Оны бу бәгәһә бу төрүт остол оонньууларыгар кабылыкка чүй байтык бе кас бидди команда бейтин көдөр бүтө. Онна бу инникитин кабылыкка оттон эдериттен даган эмениттен даган оголор ба даган кахан бар жарыктандыктарын сөп. Онна кылгас кемге бу белемнен әтерин көтөр үшүй түмүктүрү көдөр доктор эди. Оннука. Онотон бир бихиренер диэн нехилик жоно хергете барыта хергасия түһэр. Тутатна жабулаттар бут келелер диэн телевизорге кио караңа түмсә түһэллер. Онон хаяпкалары билгин даганы алалар. Онон бу курдук нехилик бахалыктара эһиги териячилерге такал жакатын сөп бәгат нехиликетин аттатын. Наһа чүдү, онна бу манныкка холобра нехилик төһө түмсүүлээҕэ, кыхтааҕа, онотон хайдах барынан олох спортивный күстаа жарга да хоқта боллар ге түмсүү бардын бахарар. Билгин биһиги спорт сонунуттан тей беппит, хотугу многоборье тааттолуһун алдан нехилегер бу күннерге Саха сирин түлээх тренері Константин турнир керехигер республикатааҕы хотугу многоборье көрөхтехите буолла. Сүгени мамыктаны барагы үстө тохтореныстаны урагастаах сүүрүү уоннан артына ою көрүңнерге барды 11 командаттан уопсая агуан агыз спортсмен илин келин түһүстэ билин келер сюжетка көрөккө. Константин Николаевич турнин дойдутугар Анабырга үйетін сахын туғары физкультура учуталынан, хотугу многоборье тренеринен бернилэхти күлелээн, бу спорт кайысқаты сайдарыгар үтүү өңөлөөх. Кини атынан ытылдар республика тахамнаах күрәхтехиге сылтан сыл кыттаачы ахсааны да элбир, көрдөрүүлер да тупсан ихеллер. Тахсырдытын киэһэҕэ диэри оскуолаҕа постоянно сылдьар спортзалга. Тоҕустан барар, тоҕустан биле уже оҕолор үөрнэн хаҕалыыллар, эбиэккэннэми үөрнэллэр оҕолор. Онтон уже киэһэ түөттэн уже кыра группалар жараттаналар, алтантан улахан группалар жараттаналар, онтон ағастан уже улахан дьоннор жараттаналар. Оны күнү бу оскуолаҕа спортзалга сылдьарыт. Холобур бу кини результаты болор бу маннык атын честээһинде. Кини бу бээтин северный многоборьеға анаабыта бу результаты инник болон тахсар. Олихон оҕолорго эмиэ итек туох диэххэ хаби стимул болор диэххэ наада, биле үчөйдүк бэҕин берин илээхтик дьыалаҕар ылыстаххына бу аакын аата таһдыр болуохтара. Биэс көрүҥҥэ күрэхтэһии бүтэһик түһүмэҕэ наартыны ойуу буолла. Орто Халыма арҕахтааҕыттан төрүттээх Чурапчы улууһуттан кыттар Алексей Сазонов 620 наартыны ойон иккис миэстэҕэ таҕыста. Алексей бары көрүҥҥэ үчүгэй көрдөрүүлээх, ордук маамыктаны табан быраҕан бастакы миэстэ буолбут. Хотугу многоборьеннан дьарыктаммытым дьэ 2010 сыллаах таһаҥа хаалаабыт. Нюрингри куоракка Валентин Геннадьевич Алексеев дьарыктаан бастаан хаалаабыта. Оны икки сыл үөрэнэн бүтэн бараммын Чурапчытааҕы институтка үөрэнэ киирбитим. Онно миин дьарыктаабыттара Иван Иванович Чиркоев уонна Альберт Федорович Иванов. Билигин эмиэ Альберт Ивановтун үлэлээ сылдьабыт. Бу чемпионат России бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ото бу күрэхтэһиини этэр буоллахха, результаппыттан хайыыбын. Үчүгэй диэхпин баҕарабын. Бу армия таһаан кэтэммин кыра кэмҥэ объем ылан күүстээх уолаттары кытта киирсэ сылдьарбыттан үөрэбин. Ото аркааҥҥа үс попытка бэриллэр. Онтон подряд баран истэххинэ баран иһэҕин. 15 метрэттэн бараҕаҕын. Онон палкаҥ үрдүгэ 3 метрэ буолар. 192, 197 онно киллэрдим уопсайа. Ол иннинэ Туприн Дьулустаан Анаабыртан төрүттээх табаарыһым рекорда турбута 164. Кинини куһардым 197 буолла. Билиҥҥи рекорд. Онно түгэнинэн туһанаммын махтаныахпын баҕарабын Орто Халыма главатыгар Евгений Михайлович Слепцовка кини бу эмиэ күүс-көмө буолар куруук. Арканалар баар, витаминизация баар. Дьарыктанар бар улаханнык күүс-көмө буолар. Өймөкөөн Томторуттан төрүттээх Георгий Сафронов Дьокуускай хамаандатыттан кытынна. Бу соторутааҕыта 18 сааһын туолан эр дьон категориятыгар бастакы сүрэхтэниитэ. Сүгэни быраҕыыга үһүс миэстэ буолбут, оттон наартыны ойууга 770 көрдөрүүнү ситиһэн кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Мин аҕам Сафронов Николай Николаевич бэйэтэ мин тренерим уонна аҕам кэрдэхпиттэн бэйэтин кытта миигин илдьэ сылдьааччы кэрдэхпиттэн. Наартын бастакы да иккис класспар бастаан сытан бүтүн. Кэрдэхпиттэн бэлэбин ол иһин наартыга ураты сыһыаннаахпын диэн курдук. Бэйэм сөбүлүүбүн, таптаан сынабын ол иһин. Эбии иэйии киирэр уонна тыыным арыллар курдук хаддара шойбая. Наартыга ол иһин элбэх үчүгэй истиһилээхпин дьаһаныыбын кэрдэхпиттэн. Бэйэм биэрбит буолан. Оттон Наартыны ойууга уолаттарга Үөһээ Бүлүү хамаандатын биир бастыҥ спортсмена онус кылаас үөрэнээччитэ Эльдар Мандаров бастакы миэстэни ылары ситистэ. Эрдэ дьарыкка аһардааччым 305-ни. Так бу күрэххэ кэлэн кыраны бардым. Бэһэн артынан. Так төсүс кабыртаабыта. Уопсай түмүккэ оҕолорго үһүс миэстэни Таатта хамаандата ылла. Иккис үктэлгэ Үөһээ Бүлүүлэр таҕыстылар. Оттон кыайыылааҕынан Константин Туприн биир дойдулаахтара Анаабырдар буоллулар. Бу билигин аны биир ый курдугунан первенство России барыахпыт. Бу хамаандатыгар үс-түөрт оҕобут киирдэ. Аны проездпытын улууспут дьаһалтата, ДЮСШ-быт өйөөн төлүөхтэрэ диэн эрэнэн тураммыт. Бу эрэнэн туран ыыттахтара биһигитин төлөөннөр уонна бу кэлэн кыттыаммыт, биһиги дакаастаатахпыт туппутун. Анан дальше первенство России төлүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Оттон улахан дьон уопсай түмүгэр Анаабырдар үһүс миэстэ буолан 4 тыһыынчанан наҕараадаланнылар. Нюрингрилар иккис үктэлгэ тахсан 6 тыһыынчаны туттулар. Кыайыылаах Чурапчы хамаандата 100 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланна. Парасковья Татаринова, Степан Адастыров, Саҥа күн, Таатта. Саҥа күн күнүн эҕэрдэлиибин, бары доруобай буолуоххайын, бары этэҥҥэ олоруоххайын, барыта этэҥҥэ буолун. Саха сирин олохторугар, олохтоохторугар тирдиэм этэ саас кэлбитинэн. Оттон саас кэлбитинэн үчүгэй настроение кэлэр. Онна тон туох баар кэрэни үлэҕитигэр кытаатын. Саха сирин олохтоохторун бараларын хаас кэлбитинэ эҕэрдэлиибин. Үчүгэйдик барыта үчүгэй буолуо, хомойуман, үчүгэйгэ итэҕэйин бар. Сандал саас кэлбитинэн эҕэрдэ. Доруобуйаны тон үчүгэйдик олорулар курдук хамнаһы. Саха сирин олохтоохторун барытын сандал саас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Баарабын инникигэ эрэли, үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну барыта этэҥҥэ буолун. Барыгытыгар сааскы тугунан эҕэрдэлиибин. Саҥа күн кэлбитинэн эҕэрдэ. Күн олохтоохторун бу үтүө күнүнэн эҕэрдэлиибин. Хас биирдии күн дьол. Туох баар бары үчүгэйи үтүө күнүнэн. Эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуҥ. Доруобай буолуҥ. Хаамай үчүгэй күннэр буоллун, сылаас күннэр. Эҕэрдэ буоллун барыгытыгар. Бу ыарахан кэмнэргэ бары түмсүүлээх буолуохайын, этэҥҥэ туруохайын. Эжийдор эппитин курдук, оны иһитти. Саҥа күнүн эҕэрдэлиибин, ситиһилээх күнү баҕарабын. Хас биирдии күн дьол, оннуттан хөбүлэһэбит, хас биирдии оттон күҥҥэ биһиги харахпытын арыйан, уһуктарбытыгар, бу орто туруу бараан дойдугар этэ тыгын халдьарбытыгар махтаныахпытын эрэ наада. Оннук күн сирин үтүөтүн эрэ көрүөххэ, сыаналыахха диэбит, оннуттан билиҥҥи балаһыанньаҕа сөп түбэһиннэрэн бу бэйэ хаһаайыстыбатын, бэйэ дьыалатын сайыннарыыга урбаан эйгэтигэр кэккэ уларыйыылар, дьаһаллар киирдилэр, ол туһунан ыалдьыттаах олоробут. Бүгүн биһиги ол тула кэпсэтиэхпит. Саха Республиканы урбаана хайыннарар пуонда генеральный директора Петр Федорович Максимов бүгүн биһиги халдьыттыр үтүө сырды. Үтүө сырданна. Петр Федорович үтүө сырданна. Дьоттон бастатан туран бу урбааҥҥа туох көмөлөр баар буоллулары, туох дьаһаллар киирдилэри уларыйыылар олонтон. Оттон уопсай урбаан дьим туохтарын быһаарыныыларын кыртык кылгатыска кэпсиир буоллахха, бу биһи урбаанньыттарбыт боростой система налогка лаатын үчүлэ тэха усыһын налогын төлүүр буоллахтарына, кинилэргэ чэпчэтии көрүлүннэ. Билигин биир доход системата сылдьар буоллахтарына 1%, доход минус расход буоллаҕына 5%. Бу ньымалар буоллаҕына быһаарынныылар ити акцизнай табаарынан дьарыктанар уонна үп-харчы өттүгэр үлэлиир урбаанньыттарга киирсибэт уонна атыттарга барыларыгар оттон ити мераны туһаныахтарын сөп. Онтон буоллаҕына иккис ньыманнан буоллаҕына бу быйылгы сылтан бу баайдара да сирдэрэ, дьиэлэрэ кадастровай стоимость сыанатыттан налог төлүүр буоллахтарына ити тугу хокуону кэлэр сылгалы көһөрөн биэрдилэр. Онон урукку курдук кыра налог налог быйыл эмиэ төлүөхтэрэ. Иккис быһаарыныынан, өттө үһүс быһаарыныынан буоллаҕына бу бырабыыталыстыба уонна биһиги Хахабы ситин баан, Алмаас эргиэн баан бу оптовай атыындан дьарыктанар улахан урбаанньыттарга кредит биэрэн, биэрэн саҕалыаҕа 8%-ҥа. Онон онтон били нэһилиэнньэ астаах туттар мала маҕаһыҥҥа атыыга маҕаһыҥҥа бар буоларын туһугар үлэ буоллаа дии. Вот. Онтон пуонда туох мералары ылынна диир буоллаххытына, биһи буоллаҕына урбаанньыттарга утары бараммыт, бу бырыһыаммыт кэтчигин буоллаҕына хүрбэ уонна хүрбэ биир хыллааҕы норма норманнан хааллардыбыт. Үрдэппэтибит, бу центральный баан бырыһыаны үрдэттэ диэн бараммыт, урбааннарга эмиэ бырыһыаннарбытын үрдэппэтибит. Ол эбэтэр 40 уонна 10 бырыһыаҥҥа дылы кэрчигинэн биэриэхпит. Былырыын хайдах биэрбиппит даҕаны, ол оннук ол оннук же быраабыланнан биэрэ олоробут. Вот. Оннуттан аныгыс онно туох көмө бар диэххэ, билигин буола бырабыыталыстыбаттан буоллаҕына 300 мөлүйүөнү көрүөхтээхтэр. Бу биһиги эмиэ кыра, орто урбаанньыттар эмиэ маҕаһыыннаах, атыыннан, эргиэннэн дьарыктанар 12 ыйтан ордук дьарыктаммыт урбаанньыттарга биһи 5 мөлүйүөҥҥэ дылы 8%-ҥа эмиэ уонна 2 сылга, бу федеральный ирдэбил 2 сыл диэн биһиги эмиэ хайаапкалары хомуйан саҕалаатыбыт. Оннуттан республикаттан хаччы кэллэ даҕаны биһи бу хаччыны биэрэн саҕалыахпыт. Эһиги оҕотунан бу маны кудургутугар кимнээх туһаналлар ордук? Ото биһи биһи өҥөбүтүнэн буоллаҕына кыра уонна орто урбаанньыттар туһаналлар. Онтон буолан иккис миэрэбитинэн буолла били урбаанньыттар бааҥҥа бараннар туох ылаллар диye. Кредит ылалларыгар залогтара тиийбэт буола фонда поручительство биэрэр. Бу манна эмиэ биһи кинилэргэ утары бараммыт 4-5 төгүл ылар хаччы ылар манньабытын диэххэ да, ылар манньабытын кыччаттыбыт. Ол курдук ноохолой 5% буолла, биһи биэрбит поручительствобытыгар. Онно буоллаҕына хаҥа хаҕалааччы урбаанньыттарга ноохолой 1%-ҥа эмиэ түһэрдибит. Саҥа саҕалааччылар. Бу маннык киэн холобура ыйытыы бар туох диэн эһиги кэлэн көмөл алар булар хаччыннан. Ол ат эһиги бааҥҥыт туо диэн мунаах сирдиннер эмиэ баалар холобура. Тугурутулааххыт диэн. Биһи буоллаҕына финансовай тэрилтэ диэн буолабыт. Биһиэнэ буоллаҕына атыммыт диэн некоммерческий тэрилтэбит. Баан буолла коммерческий буолла диэн. Биһиэнэ буолла государственный. Но ол эбэтэр хим биир биһиги отчуоппут, биһигитини контроллуур тэрилтэ бу центральный баан болар. То есть баан курдук эмиэ биһи центральный бааҥҥа отчуоттанабыт. Онно бу манна бары категория бары хапсаллар дуо диэн. Бу манна займ биэрибитигэр буоллаҕына кыра уонна орто урбаанньыттар хапсаллар. Онтон бу поручительство биэрибитигэр бары урбаанньыттар бары хапсаллар. Документ түгөр бар туга мен туларылла кэбиттер булу эти документтары хомуян кредитка ыытарга олора. Оттон ити именно били атыыннан дьарыктанар урбаанньыттарга биһиги буоллаҕына бизнес планы көрдүөхпүт суоҕа. Онно биһиги ити таблицалаахпыт установленный диэххэ да, ол Ол таблицаны болланы текинлер толоруктар хоға. Технико-экономическое обоснование диэн документ. Очоҕоно биһи быдан түргэнник кинилерге быһаарыныыламмыт, түргэнник биэрэммит, оттон нэһилиэнньэҕэ атыылыыр продукталара уонна маллара халлара барыта бар буолуо эрэлэбит. Төһөр көрүллэри? Ити көрүүтүн боллаана биһи быһаарынытын 1-2 күн иһигэр ылыныахпыт. Онтон залогтаах боллаҕына бу дьиэ-уот залог биэрэр боллахтарына биһиги рек палатаҕа туттардыбыт таҕаны хараазы түһэрэр курдуккана. Түргэнник хамсаныахпытын наада, билиҥҥи балаһыанньаҕа бу продукта дьоҥҥо хергеҕэ бар буолан наада. Именно бырабыытылстыба ити биһи этиибитин өйөөн бу урбаан министерствота өйөөтө, оннотон биһиги Ил Дархаммыт ити этиини быһа өр быһаарыммакка түргэнник быһаар охсоннор бу хаччыны кэтэһэ олоробут. Кэллэ даҕаны биһиллээн хаҕалыахпыт. Ону таһынан оттон атын урбаанньыттар биһил баппыт да диир буоллахытына уох итиннэ эмиэ 200-тэн таха мөлүйүөнү 219 мөлүйүөнү көрөн олороллор. Ити хаччы эмиэ кэллэ даҕаны биһиги харазу эйэхэ барыгытар атын хайысхаҕа үлэлиир урбаанньыттарга биэрэн саҕалыахпыт. Уон отто биһиги билигин штатном режиме диэхэдэн үчалы үлэлии олоробут. Хайаапкалар бартын ылабыт, очередынан көрөбүт, уонна биэрэ олоробут. Хантан эһигини булаллары билселлери, уонна улуус, нэһилиэк бу документарын қайды берен сүбүр? Биһини болана Жакускай коракка барбыт, Аженикидзе 20 тен улуссаға үрбәһиз жетигер үһүзетәске барбыт. Онтон биһини булуохпутун сөп мой бизнес через улуска бар урбаанньыттар мой бизнеске тиийэҥҥит эһиги хайаапка биэрэҕит, консультацияланаҕыт, онно же документ биэрэҕит. Үһүс ньыманнан буолар эһиги биһи сайтпытыгар биэриэххитин сөп. Почтабытыгар фонд саха inbox.ru диэн. Сенен фонд развития предпринимательства Якутии диэн ити интернетка хуруйдаххытына биһиги страница тахкыга ол онно туттар ханнык документы берергет, ханнык сайтка ыытаргыт, ханнык нөмердеринен консультациялаһаргыт барыта үчүгэй баатык сурулла дьонон сайтпытын кииренгит көрөн истин, оннуттан суруйун WhatsApp ньыманнан эмиэ консультациялаһыккытын сөп, онно нөмердере баалар. Дьон хэргэ холобура төһө мактанары бу эһи көмөҕөтүнэн өҥөҕөтүнэн туһаммыт урбаанньыттар буллахха. Ото бу кэнники хыллар ылан көрдөххө былырыын мен өтө 2 сылбын үлэлиибин, былырыын элбэх олууһу кэрийбитим. Ол улуустары кэрийэ дьаммынаттан урбаанньыттары эмиэ кэрийдэҕим дьабатта хайда үлэлии дьалларын. Наһаа элбэх урбаанньыт кыдьык урукку хылларга фондаттан чэпчэки бу государственнай көмөнү ылан атахтарыгар турбут урбаанньыттар наһаа элбэхтэр. Улуус бочуоттаах урбаанньыттара да бааллар. Билигин улахан урбаанньыт буола сылдьар уже баан эрэ клиеннара буолбут урбаанньыттар бааллар. Ну, конечно, хорохороктор эмиэ. Сөп. Петр Федоровичка еха мақтанабыт, бу курдук урбан дьоҥҥо эһиэхэ күүс көмө өйөбүл буоларгытыгар. Онон күндү көрөөччүлэр бит эһиги Саха Республикатын урбаны сайыннарар пуонда өҥөтүнэн туһаныҥ, интернетка сайттарын булуҥ, оннуттан ситиһилээх үлэни хамнаһы баҕарабыт, билигин хонолорго тохтуубут. Эфирге сонуннар үтүө хасырдынан. Россия туристара сөмөлүөтүнэн быһа тиийэн сынньаныахтарын сөптөөх 15 дойдуну ааттаатылар. Испиэһэккэ Турция, Холбоһуктаах Араб Эмираттара, Марокко, Иран, Казахстан, Киргизия, Армения, Индия, Шри-Ланка уонна да атын дойдулар киирдилэр. Тур оператордар холбоһуктара иһитиннэрбитинэн санкция биллэриллэн Россиятааҕы авиакомпаниялар рейстерин ахсаана эмискэ аччаата. Ол эрэн кыраныысса таһыгар тахсар турпакеттар омук компанияларыгар атыыга бааллар. Якутия авиакомпания Жокускайтан Новосибирскайга, Москваттан Жокускайга диэри аян сыанатыгар чэпчэтиилэри киллэрдэ. Ол курдук кулун тутар 10 он 9 күннэригэр сыана кэлиигэ барыыга 10 тыһыынчаттан саҕаланыаҕа. Билеттэри Якутия аэросайтан атыылаһыахха сөп. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министрэ Владимир Сивцев салгын олбохтоох судналарынан дьону итиэннэ таһаҕаһы тиэйэр предпринимателлэри кытта көрсөн кэпсэттэ. Мунньах сүнньүнэн министр судналаах дьон муус барыытын саҕана айан иһин сыананы үрдэппэттэригэр, оннунан хаалларалларыгар көрдөстө. Маны сэргэ Аллараа Бэстээххэ диэри тимир суолунан кэлиэхтээх, олоххо дьаһахха наадалаах таһаҕаһы Дьокуускайга диэри таһыыга көмө буолалларыгар эттэ. Маныаха предпринимателлэр дойду экономикатын бөҕөргөтүүгэ биир санаанан кыттыһалларын биллэрдилэр. Төһө да арҕаа дойдулар хааччахтары киллэрбиттэрин үрдүнэн айан сыанатын оннунан хаалларыга үлэлэһиэхпит диэн урбаанньыттар эттилэр. Тыа сиригэр хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа иитинэн таас дьиэлэр дьэндэйэллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгэр бастакы таас дьиэ сыбаайата түстэ. Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа иккис этабыгар киирсэн, 18 квартиралаах, үс мэндиэмэннээх аныгылыы тииптээх таас дьиэ тутуута саҕаланна. Бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Генеральнай бэдэрээтчигинэн электромонтаж хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ талыллан, тутуу үлэтин иилээн-саҕалаан ыытыа. Үөрүүлээх күн олохтоохтор улуус салалтата мустан, сиэр-туом ыытан, дьон-сэргэ кэтэспит ыра санаалара туоларыгар алгыс тыллары эттилэр. Олохтоохтор 18 ыал киирэн бу быр-бааччы бастакы таас дьиэҕэ Хорообут нэһилиэгэр киллэрэммит үөрүүлээх быһыы-майгы буолуо диэммит сүрдээҕин эрэнэбит. Советскай былаас саҕана тутуллубут икки, төрт квартиралаах арбалитовай мас дьиэлэргэ олорор дьоммут хаарбах дьиэттэн көһөрүллэр программаҕа 2091 күнүгэр 2017 сылыгар дылы бу оччотооҕу дьаһалта халайааччыта баһылыга Колосов Валерий Афанасьевичтаах үлэлээн хаалааннар докумуонун киллэрэннэр бу бу программаҕа иккис этабыгар кыттан бу билигин бу үлэ хааланна. Үөһээ Бүлүү улууһун киин модельнай библиотекатыгар Агния Игнатьева «Алмазов якутских невидимые грани» кинигэтин билиһиннэрии Zoom платформа нөҥүө буолла. Саҥа таһаарыы Үөһээ Бүлүү улууһуттан АЛРОСА акционернай компания промышленноһыгар вахтовай биригээдэнэн кыттыыта 30 сылыгар ананар. Тэрээһиҥҥэ кинигэни ырытан, санааларын үллэстэн, эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Ыарахаттардаах этэ. Оҕунама биһиги дьоннорбут тун үчүгэйдик айтаасыйалаан, үчүгэйдик настройдаан үлэҕэ ыытар этибит. Ону хата кинилэр этэҥҥэ үчүгэй баатык ынараа тиийдэллэр эрэ олох бэрээдэктээх, үчүгэй хаам үлэһит, үчүгэй үлэһит уолаттар буолаллар этэ. Дьокуускайга үһүс төгүлүн нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт хапсаҕайга аһаҕас турнира саҕаланна. Манна өрөспүүбүлүкэ араас улууһуттан баһаарынайдар, ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ, итиэннэ быһааччылар кэлэн икки күн устата күөн көрсүөхтэрэ. Күрэххэ уопсайа 400-тэн тахса бөҕөс 11 ыйааһыҥҥа хапсаҕайдыаҕа. Ыйааһын ахсын кыайыылааҕы таһынан күрэх түмүгүнэн анал ааттары иҥэриэхтэрэ. Үгэскэ кубулуйбут Саха Республикатын олоҕор-дьаһаҕар куттала суох буолууну хааччыйар государственнай комитет ыытар хапсаҕайга турнирыгар биһиги Саха Республикатын быыһы сулууспатын быыһааччылара хара маҥнайгыттан саамай манна активнайдык кыттабыт. Ол курдук бу турнирга биһи тоҕус бөҕөһү бэлэмнээн аҕаллыбыт, оннуттан билигин идиилээхтик пока туста сылдьаллар диэн. Оттон бу турнир А категория, онон бу маастар нуормалаах, онон бу турнирга чахчы бэлэмнээх, кыайыыга дьулуурдаах дьоннор спортсменнар кытталлар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһилээх күнү. Саҥа күнүнэн ситиһиилээх күнү! Сааскы лаҥ күҥҥэ ити курдук киһи таптыыр киһитин, тапталаҕын кытта дьаарбайын, Тыыныан, эргэхсийэн эрэ баҕарар. Оннука этеңге күлө үөрэ сылдьыҥ, чөл туруктаах буолуҥ диибит, онно биһиэхэ WhatsApp илдьит кэлэ сылдьар хэп. Мэҥэ Хаҥаласчы Майыкытыгар оскуолабытыгар, кыргыттарбытыгар Мисс школы конкурс буолла дииллэр хаартыскалаахтар көтөрүөхпүт. Мини мисс төрдүс класс үөрэнээччитэ Романова Розалина буолла уонна Мисс школы ди оскуола бастыҥ кыраһаабыссата Макарова Аая ахсыс класс үөрэнээччитэ кыргыттарга ситиһиини уонна бу курдук куруутун кырасыабай уонна үөрэххитигэр ситиһиилээх буоларгытыгар баҕарабыт. Наһаа үчүгэй. Сылын аайы ыытыллар ураты эйгэлээх тыыннаах тыл кэпсээн ааҕан кыттар конкурс үгүс биһирэбили сэҥээриини ылар. Сыллата кыттааччыта биллэн турар элбээн иһэр, онон бу тыыннаах тыл конкурс туһунан кэлэр материалтан билсэбит. Саха норуотугар улуу суруйааччылары бэлэхтээбит Таатта улууһугар Тыыннаах тыл ааҕааччылар күрэхтэрэ быйыл номнуо төрдүс сылын ыытылынна. Тыыннаах тыл диэн оҕолор кэпсээн ааҕан кыттар конкурстара нууччалыы тылынан «Живая классика» диэн күрэскэ майгыннатан төрүттэммитэ диэн тэрийээччи Галина Полускина санаатын үллэстэр. Эрдэ куонкурус оскуола оҕолоругар диэн анаан ыытыллыбыт буоллаҕына, быйыл уратыта диэн уһуйаан саастаах оҕолор эмиэ кыттыбыттар. Тэрийээччилэр эһиил өссө улахан дьону киллэрэр былааннаахтар. Биһиги конкурспут оннуттан уратыта диэн бу хоһоон ааҕыытын конкурса кырдьык элбэх. Оттон кэпсээн ааҕыытын конкурса биирдилээн буолар эрээри маннык сыллата ыытыллар конкурс суоҕун кэриэтэ. Күрэс аан бастаан Таатта улууһун Кыйытыгар ыытыллыбыта. Куонкурус икки сыл устата кэпсээни умсугуйан ааҕар, дьоҥҥо кэпсиир дьоҕурдаах оҕолору биир түһүлгэҕэ муспута. Коля Чахчанонов тиһигин быспакка бу куонкуруска сылын аайы кыттар. Бу тыыннаах тыл конкурска мин түөрт сыл тухары кыттаммын куруук миэстэлэһэбин, номинация ылабын. Бу конкурска кыттаммын мин сахалыы саҥарарым сайдар, кэпсэтэрим, уонна инникибэр эрэл эбэр диэбиппит. Куонкуруска кыттар оҕо саха суруйааччыларын айымньыларын кытта билсэр, төрөөбүт тылынан санаатын сааһылаан этэр, кэпсиир, ону тэҥэ истэр дьоҕурдара сайдар. Лэппиэп ойууну дүҥүрүн, таҥаһын, суох, хайаан да туох эрэ тыас иһэр. Бэйэ кыратык тохтуу түһүөххэ. Суруксут чэйнилиэтин иһитин бүөрүү анньан кэбистэ. Күрэх сылын аайы географията кэҥээн, кыттар оҕо ахсаана элбээн иһэр диэн куонкурус дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Петр Макаров үөрэ кэпсиир. Тыыннаах тыл диэн, холобура биһиги бу омук буолан салҕанан барарбытыгар да, омук буолан салҕанан барарбытыгар сахабыт тылын умнуоппут туһугар бу проект оҥоһуллубута. Ону кытта биһиги бу проект саҕалааччылара Таатта улууттан Кыйы нэһилиэгиттэн бу полускуттан дьиэ кэргэттэрэ буолаллар. Кэлэр да сылларга холобура өссө үчүгэй били маннык былааннаахпыт холобура туох баар оҕолору барытын бэйэлэрин нэһилиэктэригэр да нэһилиэктэри көрөн бараммыт оройуон кыайыылаахтык көрөн баран финалистары талан бараммыт эһиил биһи манна дьэ бу Саха театрыгар Алампабыт саалыгар кэлэммит олох олорго бу дьиҥнээх Баһаҕа театрын салгынын тыынын өйүн-санаатын көрдөрөммүт саха тылын иитинэрэммит бэйэбит бу опыттаах артыыстарбытын көрдөрөммүт улахан дьэ манна тэрээһин оҥоруохпут бу тыл саха тыла Саха театрыгар баар Хака кута үрэ Хака театрыгар баар. Онон бу проекка Хака театра эдэргэ дылы сүрэҕинэн, быарынан, өйүнэн-санаатынан өйүөхтээх уонна өйүөхпүт даҕаны. Тыыннаах тыл конкурс инникилээх, сайдар кэскиллээх. Оҕоҕо төрөөбүт тылын сүмэтин, баайын иҥэрэр дириҥ суолталаах. Сардаана Худогизова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Муос уонна мас ууһа норуот маастара Егоров Яков Николаевич Кырыкый нэһилиэгин киэн туттар ытык кырдьаҕаһа буолар. Яков Николаевич маһынан уонна муоһунар уһанар норуот маастара Кырыкый нэһилиэгин оскуолатын түмэлигэр отучча сыл устата үлэлээтэ. Кини экспонаттара тобус толору уонна улуус уонна республика араас таһымнаах күрэхтэригэр кини наар кыттар. Билигин Яков Николаевич туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Яков Николаевич маһынан уонна муоһунан уһанар норуот маастара. Кырыкый нэһилиэгин оскуолатын түмэлигэр отучча сыл устата оҥорбут экспонаттара тобус-толору. Улуус уонна өрөспүүбүлүкэ араас таһымнаах күрэхтэһигэр наар кыттар, билигин Яков Николаевич биллэ аатырбыт уус. Ман тутан бараммыт дьэ оо байылаах улахан диэни туортааны толоробут дьэ дьон хаҥатыа киирэбит тохайыбыт диэн токкуй боҕаты Нэтэ уҥа сыл ааста, сүүрбэ сыл ааста, отут сыл ааста. Дьэ билигин былааны экспонаппа баппат. Манна химаатыбыт, онно химаатыбыт ыксаа көрө турурдубут. Солтаны онно манна дьарбак. Манна республика кыттан кэнники хитиһибит элбээн тупсан барда. Уонна улахан маастарга тэбэстээмэн кинини оҥоһуктарын көрөн үөрэннибит. Оҕолор букутта биир уратыбыт диэн бу кириэһилэ оҥоһутунан директорынан дьоммут. Ону боллааты бастаан көннөрө кэнникинэ темалаан хайаан оҥоромут хэтте хас кириэһилин оҥордум. Ил Дархан олорор сылдьыбыт хаатыскатын тахпаар, ону спорт министригэр кэнники куоракка атылаабыппыт. Оны ити спортивная тема оҥорбут, военная тема оҥорбут көрүдүөргэ тураллар. Ата бу буолла быйыл да олоҥхо кытта олоҥхо кытта аңганан. Олоҥхо геройа маннык олоруохтаах. Диэн маны спортивная темалаах. Мантаарынан национальный геройы бэйэтин кини олоҕуттан бэйэтин темалаан оҥордубут. Оны барда кырыкый муостара. Оскуолаҕа учууталлыыр буолан Кырыкый нэһилиэгин үөрэнээччилэрин үөрэтэр такайар. Инники көлүөнэ өбүгэтин дьарыгын умнубатын илдьэ сылдьар туһугар кыһаллар. Уолаттар олус сыстаҕастар, кыра саастарыттан иҥнибэккэ, араас станоктарга уһаналлар уонна илиинэн күүстээх үлэттэн толлубаттар. Үөрэппит оҕолорбуттар хаам эһитиилээх уол бу турар Василия Баасы диэн. Бу Василия Баасы диэн уол билигин Дьокуускайга уһанаар дьар художественнай училищены бүтэрбитэ барты биэһинэн уонна муус оҥоһукка директор. Муус оҥоһукка кыттаан кыттан да команданан уонна бэйэтин Хабаровскай диэки куораттарга баран бастаабыта. Билигин да эмиэ быйыл кыттан эмиэ иккис буолан кэллэ. Өр сылларга бу түмэлгэ остуораһынан үлэлээбит уонна тэҥҥэ уһанса сылдьыбыт музей үлэтигэр бэйэтин сүҥкэн кылаатын уурбут Захар Егорович кэм буола-буола кэлэн Яков Николаевичка күүс-көмө буолар. 91 сылтан дебили хопкоһул эте бүппүтүн кэннэ тугу да гынара хуох буоламмын, арадьиэрэ хуох буоламмын Яков Николаевичка бэйэм хыстыбытым. Онно арадьиэммин дьэ уһанарга Яков Николаевич миин үөрэппит. Бастан столярнай оҥоһуктары оҥорор этим. Түннүк арааматын иһин, аан иһин курдуктар. Онтон дьэ дьэ манна үөрэн диэн онно көрөр этим уһаҕаны. Онно дьэ устунугар үөрэтэн бу кириэһилэлэр туохтан деталларын чочуйсар, ону дьэ аалар, шлифовкалыыр, уонна тутуан хабан дьэ илимнээн хайан дьэ тиийдик кириэһилэ аан бастаан оҥорбут кириэһилэ билите байанай кириэһилэтэ диэн итэ түөт турар ити. Онно дьэ улахан байанайдаах булчуттар олорон түһэн бу манна сылдьыбыт дьоннор ааһаллар. Ол кэнниттэн дьэ халгыы бу кириэһилэни спортивнай албан ааттан бу спортка аналлаах кириэһилэни оҥорбуппут. Бу ити төбөтүгэр кубоктаах иннах манна сылдьыбыт дьоннор спорт чаҕылхай холустара, тренердэрэ, спортка үлэлиир үлэһиттэр иһин манна дьэ сөбүлээн түһэн ааһар кириэһилэлэрэ. Директорна киэскен аспыт. Таах былыр. Огума кини ыарыһах кэмир. Тохтаабат, бактаан арба хайаабат, ырааҕыта куйдаабат. Ол ким булар бухатыыр эбит. Оҕо сылдьан дииллэр сорохтор. Сорохтор тоҕустааҕа дииллэр, сорохтор уон үстээҕэ дииллэр. Түҥ курдук биэс көстөөх эттэ. Дьэ бу тааһы сорохтор оонньуом этэ дииллэр, диэн аҕалбыта дииллэр, сорохтор суоруна тааһа диэн аҕалбыта дииллэр. Маны сүгэн кэлбит оҕолор. Аны аара бу биири сүгэн кэлбит, аны эт аҕалар кыахтаах, аны били дьонноро эт быстыа диэн биири аара бырахтаран кээспиттэр. Аны бу кэнники баһа хаара аҕалбытын миэхэ аҕалбыта. Ол киһи буоллаҕына туохтуур эбит. Ыарыһах уһуну киэҥи толкуйдаабат буолла. Или аччык дьыл кэмигэр ийэтэ ол биэс көстөөргө балыкты киирэр эбит, аны дүлүҥ тыылаах эбит. Ол тыыга олордомо суһан киирэр мааматын. Ата ол суһан киирэр аны ийэтэ хаампат инбэлиит. Аны балыктаан бүтэн баран балыгын ийэтин хаар уулуон төттөрү суһан кэлэр биэс көстөөх. Дьэ ыарахан. Улахан суолталаах тэрээһиннэргэ анаммыт оҥоһуктара киһи хараҕын сөхтөрөр. Өрөспүүбүлүкэ элбэх биллэр ааттаах дьоно олорон ааспыт кириэһилэлэрэ, уустук быыччык үлэлээх саахымат оҥоһуктара, саха бухатыырыгар анаммыт туттар тэриллэрэ киһини умсугутар, кэрэхсэтэр көрүҥнээхтэр. Валерий Золотарев, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы иннибит хоту баран иһэбит, билигин эһиэхэ экопарк туһунан кэпсиэхпит. Чурапчы нэһилиэгин Поликар Бархсанов аатынан сынньалаҥ парката саҥалыы тыыннанан улуус олохтоохторугар аанын тэлэччи арыйда. Бу Поликарп Барахсанов аатынан сынньалаҥ киинин туһунан кэлэр сюжеттан биһиги сиһилии билсиэххэ. Чурапчы нэһилиэгэр быйыл тулалыыр эйгэни харыстааһын сыла биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн нэһилиэк дьаһалтата уонна айыллаан сынньалаҥ киин үлэһиттэрэ манна сөптөөх условияны тэрийэн саҥалыы симэммит экопарканы сүрэхтээтилэр. Быйыл уратыта диэн экология сылыгар аналлаах үс композиция оҥордум. Бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстээхтэр. Ортокутун Чурапчы сирин тоҕус томторо томторунан тулалаан хатыҥ чарыҥынан симэнэн турар. Уонна аистар дьиэ кэргэн символа айылҕаҕа харыстабылын көрдөрөр уонна илии чыычаахтар ортотугар олороллор, ону илии тутан турар курдук уонна быһыыта сүрэх курдук буолар. Күүтүүлээх сандал саас күннэрин кэтэспит олохтоох дьон оҕолуун-уруулуун сибиэһэй салгыҥҥа дуоһуйа сынньаннылар. Мин манна оҕобун да кэлэн күүлэйдии сылдьабыт. Паркабыт үчүгэй баайа буолбут, үлэтин хаҕалаабыта наһаа үчүгэй. Оҕолор манна кэлэн сынньаналлар, һырылыыллар, хаҥкылыыллар. Сылын аайы манна парка халытар кэлэн хайаан даҕаны сылдьабыт. Вот, оннуттан. Барытыгар сылдьаллар, горкаҕа хаҥкылыыллар. Бу күн паркаҕа оҕо аймах сынньанарыгар карусель, каток, муус сыырдар, бурааннар үлэлээтилэр. Маны таһынан араас бэһилэй оонньуулар ыытылыннылар. Лабиринтка дьуоту колеһаҕа лабиринты иккис выход соҕурдарын барбытым. Мелкис испити мин маны еле хаҕам кытыра. Аҕам дьиэтигэр сахарный баата оҕоро барбыта. Паркаҕа дьэр наһаа үчүгэй. Манна Анньуур бөҕө баар, тох баар, тох эрэ гыныахха син, сырылыахха син, уонна онно конкурс буола сылдьар. Бу курдук дьон-сэргэ үөрүү-көтүү аргыстаах сандал сааһы уруйдуу көрүстэ. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччүлэр, биһиги эпиргэ эргиллэбит, остолбутугар кэлэн олордубут, улааты уочардаах ыалдьыттарбыт эмиэ хонун кэпсээн кэһилээх кэллилэр. Онтон мантан саас сайын сып-сылаас, сып-сырдык дьиэ-уот туттуон баҕалаах дьоннор дьэ болҕойон истэргитигэр ыҥырабыт. Ол курдук дьиэни-уоту туттуу туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ үс-үс-үс диэн тутуу компания специалиһэ Николай Никаноров уонна үс-үс-үс тутуу компания специалиһэ Антон Никаноров бүгүн ыалдьыттыыллар. Үтүө күн буллун. Үтүө күнүнэн Николайтан саҕалыахха хампаанньаҕыт туһунан, хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлиигитий, сенин кимнээххэ хайдах дьиэлэри тутаҕатый? Мин буллаана Николай Никаноров теммин үс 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 тутуу компания специалиһа болобун. Биһиги буллаана 2017 сыллаахтан Дьокуускай куоракка уонна улуустарга мас чааһынай дьиэлэр тутуутунан дьарыгырабыт. Примерно быһа холоон эттэххинэ 105 ыалы дьиэлээтибит. Основной тутар материалбыт брус буолар. Дьиэлэрбитин барытын буллаҕына нууччалыы эттэххэ под ключтен тутабыт. Под ключтен буллаҕына ол эбэтэр фундамена, көндөйө, крышата уонна коммуникацията барыта киирэр. Ол эбэтэр киирдин уонна сылааһын, уотун барыта киирэн турар буолар. Уута хаара барда. Уута хаара киирдэ олор диye. Бу көдөрөн олоробут эһиги үлэлэргитин ди. Аха, бу булла биһиги туппут дьиэлэрбит. Аха. Биһи булла үксүн бэйэбит туохпутунан тутабыт, проекторбытынан, но клиеннарбыт туохтаах эмиэ кэлдэр бээлэр проектаах. Ол кинилэр баҕа санааларын барытын учуоттаан тураммыт атын үчүгэй дьиэлэри тутан таһаарабыт. Эп, Антон. Хитрен бер. Биһиги буллаҕына бу адьаҕа үрдээх уустук кэмнэр үөскээтилэр. Сыанабыт күнтэн күн ыарыы турар. Бу онон буллаҕына биһиги сыанабытын үрдэтэ сатаабаппыт. Сүрүн материалбыт барыта били мас буллаҕа дии, мас тутуутун иһин. Ону мас кэлии мас сыаната наһаа ыараата. Ону бу биһи сыанабытын үрдэтимээрибит бэйэбит бу саха сиригэр олоробут, сахабыт сирэ наһаа элбэх мастаах, оттоох, ону бу сахабыт сирин маһын эрбээммит, ол онтон чэпчэки сыаналаах, үчүгэй хаачыстыбалаах дьиэлэри, дьиэлэри тутабыт. Уонна компаниябыт сүрүн сыала диэн бу дьиэтэ суох ыалы удамыр сыанаҕа хаачыстыбалаах дьиэлэринэн дьиэлээһин диэн бу. Туох ханнык программаларынан үлэлиигитий? Холобура, ордук эдэр ыаллар игин бу кэтин хэрийдэххэ туһаналлара буолуо. А, ты билигин основной барыта ити дальневосточная ипотека диэн биллэр дии. Бу Дальний Восток олохтоохторугар 0,1 бырыһыантан саҕалаан 1,3 бырыһыаҥҥа дылы били туохтары биэрэллэр, ипотека диэн биэрэллэр, дальневосточнай. Онтукаларыгар максимально 6 мөлүйүөнү биэрэллэр. Ону холобура бу үгүс эдэр ыаллар сирдэрэ эмиэ суох. Ол сирдэрэ уоҕун иһин билэх программалары маннык диэн нууччалыы приобретение земельного участка со строительством частного дома диэн. Оннук эмиэ хапсар дии. Ити куһулинээҕи ипотека. Дальневосточная ипотеканан Нина чутугар үллибит итиитте. Хөп онотон бу сыгыныр дэһэнир тохтоодоххо бу сезон ден осана хайда хаалар эһиги ыһылы төгүрүкчү дьиэ тутаҕатты эбэтэр кыһыннар игин арыы тохтобуллар бааллар ду? А биһи буллаана төгүрүк сыл үлэлиибит. Кыһын буллаана туох фундамеммыт мас фундамент болар лафеттан. Онтон буллаана бетон фундамент хылыйбытын кэнниттэн түһэрэллэр. Ол били основной хин бир дьон барыта үчүгэй фундаменнаах дьэ баҕарар. Фундаменнарын үксүн бетон гыналлар. Ол иһин основной сезоммут май ортотуттан иин хаҕаланан киирэн барар. Ото май ортотун иинне бу билигин хаамай туох ыйдарбыт буола тураллар. Били договордарбытын иин барытын эрдэ бэлэмниибит. Уонна ол май ыйтан уже тутан хаҕалыыбыт. От ити этэллэр де холобура кыһын дьиэни тутар тугар табыгастаах дииллэр де мас инчаҕай буодах иин дииллэр да хайдах этэй инне Кыһынын буллаҕына холобура мас тоҥ буолар. Ол иһин була үлэлииргэ үчүгэй, инчэҕэй буолбат. Уонна буоллаҕына ардаах иһин түспэт буоллаҕа дии. Ол иһин били кураанахтык тутуллан таххабыт. Ол онон үчүгэй. Бастаанчы договордастылар дии. Бу дьиэ туттарабыт диэтилэр. Ону хаамыыта хайдах буоларый, бу бириэмэтэ иһин хайдах тутан биэрэҕит? Холобура, уу хаччылаах дьон кэлэллэр буллаҕа. Уу хаччылаах дьон кэлэн сүрдээх судургу. Участоктаах буолаллар, эми хаччылаах кэлбит дьон ол иһин договордастылар, проекпытын согласуйдаатыбыт, сметабытын согласуйдаатыбыт уонна сразу үлэлээн хаалыбыт. Онто ити ипотеканан буоллаҕына ин өр соҕус күүтүүтэ кэтэһиитэ күүтүүтэ кэтэһиитэ ити докуменнарын хомуйсааһыннара чэһин примерно быһа холоон така ый ый аҥара документ хомуйсуутугар барар. Оту били холобура майтан туттан хаалаатахпына ыам ыйыттан ди холобура төһөр ол же сезоҥҥа киирэбин да диэн билэ дьон үксүн ыйтар интириэргиир боппуруоһа ити буолуо. Түргэнник. Эрэйдэххэ ди. Холобура майтан уже били докумуонун барыта бэлэм кэлбит былааны биһи тутан хаалаатахпытына это примерно дьиэ арааһыттан эмиэ тутулуктаах буолла ди били срокпут это примерно биир ыйтан хаалаан икки аҥаар ыйга дылы срок тутуллуута уонна эн сразу холобура күһүн уже киириэххин сөп буолар. Хөп онотон түмүккэ бу Инстаграмҥа Инстаграмҥа хирегит туһунан уонна ыытыллар акцияларга тиэн туһунан. Аха, биһи буллаана Инстаграмҥа страницалаахпыт бэбит. Ол онно булла билигин розыгрыш ыытылла турар. Кирэҥҥит кыттыаххытын сен бары баҕалаахтар. Розыгрышпыт тыгар буллаана сертификаттарын ньотобут. Биэһин, 100, 105, 200 уонна 333 тыһыынча 333 сокуобайдаах диэн. Ити туохпут ааппыт тугунан хайаатыбыт. Ити сертификаттары буллаана эһиги дьиэ туттаргытыгар кыайдаххытына скидка ылаҕыт иччикий суммаҕа. Онтон буллаана дьиэ туттара дьиэ туттарбат буллахытына олор 10 бырыһыанынан ити сумматтан эһиэхэ биһи уухачынан биэрэбит. Сөп. Дьонун күндү көрөөччүлэрбит 333 диэн бу тутуу компаниятын үлэтин хамнаһын бүгүн эһиги билистигит. Онон бу саха ыччаттарын өйөөҥҥүт эһиги быйыл дьиэтэ туттуҥ. Алаһа дьиэлээх буолуҥ, дьоллоох соргулаах буолуҥ, билигин кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, биһигинниин бииргэ буолун, чэйгитин баран куттан кэлиҥ. Сәріді күн асырдатынан колун тутар 16 күнүнэн өссө төгүл бу истиҥ эҕэрдэ буоллун. Күлэ үөрэ мичилийэ сылдьыахха, бэйэ-бэйэҕэ үтүө, сырдык эрэ сонуну кэпсии сылдьыахха, оннотто бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыннаах болуққа. Бу үтүөкэннэ хасырды саха телевидениетигэр эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ньургуяна Ботуева, Роман Алексеев бүгүн эһиги кынааммыт сонун кэпсээн киһилээх үлэлии, саҥар иҥэрэ олоробут, өссө даҕаны этэрбит, тыынарбыт элбэх. Онон биһини кытта тэйбэккэ, араппакка бииргэ буолуҥ дуу диэн ыҥырыа этибит. Сотору кэминэн биһиги муус устар ыччат бэстибээлин туһунан кэпсэтиэхпит. Бу мультипликация, анимация билигин олох наһаа сайдан аҕай турар кэмэ дии. Онуоха дьэ өссө даҕаны сайаапкалары ыла тураллар эбит, ол туһунан өссө сиһилии билиэхпит. Ону тэҥэ бүгүн кулун тутар 16 күнүгэр айар тыл аҕата биһиги улуу убайбыт Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сыла Аха, бу күҥҥэ анаан биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ таарыйыммыт кэпсэтиэхпит. Өксөкүлэх сардаҥата диэн тиэмэннэн бэт турунан ыалдьыппыт студия кэлиэҕэ. Билигин күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан бүгүн хасыарда 6 чааска киин улуустарга хасыарда 30-36, күнүһүн 14-17, илин эҥэргэ хасыарда 25-33, күнүһүн 11-14. Хоту соҕуруу улуустарга хасыарда 19 сүрбэ, күнүһүн 17, Бүлүү бөлөх улуустарыгар хасыарда 25-36, күнүһүн 17 сүрбэ. Өлүөнэ алын тардыытынан температура хасыарда 27 33, күнүһүн 18-19. Арҕаа улуустарга хасыарда 28-30, күнүһүн 15 сүрбэ. Халыма Индигир улуустарыгар хасыарда 21-33, күнүһүн 10 сүрбэ 3. Дьааҥыга хасыарда 28-30, күнүһүн 17 сүрбэ. Хотугулуу арҕаа улуустарга хасыарда 23-37, күнүһүн 21 градус тымныы диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куоракка хасыарда 6 чааска бүгүн 25 градус тымныы, халгын баттаҕына 764 миллиметрге тэҥ, күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүндэҕэ 2, 7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн температура бүгүн киин куоракка 12-14 градус баар хуоға тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу хасыарда сабаҕалаан тиэрдэллэр. Сааскылааҥы сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, элбэхтик таһырдьа сылдьыҥ, сибиэһэй салгыҥҥа хаамыҥ, сиимиҥ, сүүрүҥ, көтүҥ, олох үөһүгэр тэтиэнэхтик сылдьыҥ. Билигин хасыардааҥы сонуннар. Үтүө хасырданан эфирге сонуннар. Республикаға коронавирусунан ыалдьыы көрдөрүүтэ кыччаан, Ил Дархан Айсен Николаев кэккэ хааччахтааһыны уһулла. Кини ыйааҕар олоҕуран түүҥҥү кулууптар, караоке саалалар, дьону аралдьытар сынньатар кииннэр үлэлэрэ сөргүтүлүннэ. Маассабай тэрээһиннэри ыытыыга улахан сымнатыы киирдэ. Ол эрэн сабыылаах сиргэ буолар түмсүүлэргэ QR-код биитэр ПЦР тест көрдөрүүтэ ирдэнэр. 500-тэн элбэх киһилээх тэрээһини ыытыы Роспотребнадзор салалтатын сөбүлэһиитинэн ыытыллар. Итиннэ аэропорттарга атын сиртэн көтөн кэлбит дьон температуратын бэрэбиэркэлээбэт буоллулар. Ол гынан баран маасканы кэтии, социальнай арыты тутуһуу, уопсастыбаннай миэстэлэри дезинфекциялааһын салҕанар. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит социальнай гаастааһын программатыгар олоҕуран, Бүлүү куоратыгар аны сайын 23 ыалы гаас ситимигэр холбуур былааннаахтар. Онуоха билигин тустаах үлэһиттэр дьиэлэри кэрийэ сылдьан ирдэнэр докумуоннары толорууга өйдөтөр үөрэтэр үлэни ыыталлар. Оттон сорохтору кытта номнуо дуогабар баттаһаллар. Онтон нэһилиэктэри ылан көрдөххө, манна гаас үлэһиттэрэ быһа холоон быйыл 32 ыалы күөх төлөн утаҕар холбуурга бэлэмнэнэллэр. Сорох дьоннорбут биһиэхэ гаастан аккаастаналлар диэххэ сөп, сорохтор үөрэ истэллэр социальнай газификациялааһыны. Ол курдук биһиэхэ бу холобурун гаас ситимэ ыраах магистраля, ону полностью манна сайын тардан аҕаланнар газификация киириэ диэн эрэннэрдилэр. Манна икки программа үлэлиэхтээх, ол курдук социальнай газификациялааһын бу магистрали кэлэн пилээниһэ туруохтаах, онтон улуус дьаһалтатын иһинэн социальнай өттүнэн иккис программа киирэн холбонуута буолуохтаах. Онно 170 тыһыынча көрүллэр диэн, оннуттан полностью бу ыал буор-босхо гаас холбонуохтаах. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка туттарсыан баҕалаахтарга сэргэх сонун. Аны сайын киин үөрэх кыһатын хамыыһыйата докумуоннары үгэс буолбут халыбынан эмиэ ылыаҕа. Ол эбэтэр университет кылаабынай корпуһугар кэлэн сирэй көрсөн сайабылыанньаны биэриэххэ сөп. Маны таһынан бюджет миэстэтигэр киирээччилэр аттестаттарын көрдөрдөхтөрүнэ үөрэххэ ылыахтара. Уопсайынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кэлэр үөрэх дьылыгар 4305 киһини бюджеттан үбүлэнэр үөрэххэ киллэриэҕэ. Мантан 3000-ттан тахсата специалитет уонна бакалавр буолаллар. Организационный уларыйыыбыт диэн очно үлэлиир былааннаахпыт. Холобур, манна бу биһиги бу корпуска, главный учебный корпус иһигэр бастакы иккис этээскэ олоруохпут. Манна була филиалларбыт эмиэ кэлиэхтэрэ, үс филиал. Уонна факультет, уонна университет таһымнарыгар хас университет үөрэх таһымыгар ыларыгар барытын эмиэ олоруохпут диэн былааннанабыт. Ону таһынан дистанционный эти сервистэр хаалаллар, эти личный кабинет абитуриента диэн университет бэйэтин оҥорбут сервиһинэн эмиэ документ тутуохпут уонна госуслуги сервиһинэн эмиэ документ тутабыт. Бюджетка зачисление буоллаҕына именно по оригиналу буолар. То есть киһи ыччат аттестатын оригиналын туттардаҕына, дипломун оригиналын туттардаҕына биирдэ бюджет миэстэтигэр приказ тахсар диэн. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара кулун тутар ый саҕатыттан бастакы сибэккилэрин олордубуттара. Билигин чэчиктэрэ ситэн-хотон, үүнэн тахсалларын инниттэн иһиттэргэ көһөрөллөр. Эдэр натуралистар сайын устата уопсайа 200 чэкэ араас көрүҥ сибэккини көрөллөр. Үлэһиттэр бастаан хойут ситэр үүнээйилэри олордоллор. Ол кэннэ петуния арааһын, онтон да атын сибэккилэри үүннэрэллэр. Оттон буорун эрдэ күһүн бэлэмнииллэр. Наһаа ыксыыллар дьоннор олордорго сөп. Холобура бу февраль хаҕана игин олордоллор, ол буоллаҕына биһиэхэ бу саха сиригэр били күммүт игин суох, ол бириэмэҕэ кылгас, ол иһин наһаа уһаан хаалаллар, үүнээйилэр буомуран хаалаллар. Россия соҕуруу регионнарыгар, ити орто регионнарыгар маай саҕана уже маннык сиргэ олордуллар. Онтон биһиэхэ буоллаҕына маай бүтүүтэ июнь саҕана били хаһыҥнар ааспыттарын кэннэ биирдэ таһыччы олордубут. Ол иһин ол онуоха диэри өссө даҕаны биһиэхэ билигин үстэн үс ыйтан ордук ый баар. Онон наһаа ыксаабакка эрэ бу күн уһаан иһин биир ситиһэр үүнээйи. Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар 2024 сылга Саха сиригэр ыытыллыаҕа. Оонньуу программатыгар сүрбэ биир спорт көрүҥэ бигэргэннэ. Ол иһигэр эбии кикбоксинг, суурда борьба, истиэндэбэй ытыы, дуобат уонна саахымат киирбиттэр. Өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит хамаандатыгар быһа холоон 600 спортсмен уонна тренер киириэҕэ. Сотору кэминэн тэрийэр кэмитиэт састаабын бигэргэтиэхтэрэ. Бу чааска сонуммут итинник тылы салгыы коллегаларбар биэрэбин. Саҥа күн күн күнүн эҕэрдэлиибин, бары доруобай буолуоххайын, бары этэҥҥэ олоруоххайын, барыта этэҥҥэ буолун. Саха сирин олохтоохторугар, олохтоохторугар тиэрдиэм этэ саас кэлбитинэн. Оттон саас кэлбитинэн үчүгэй настроение кэлэр. Онна оттон туох баар кэрэни үлэҕитигэр кытаатын. Саха сирин олохтоохторун бараларын хаас кэлбитин эҕэрдэлиибин. Үчүгэйдик, барыта үчүгэй буолуо, хомойуман, үчүгэйгэ итэҕэйин бар. Сандал саас кэлбитинэн эҕэрдэ. Доруобуйаны оттон үчүгэйдик олоролор курдук хамнаһы. Саха сирин олохтоохторун барытын сандал саас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Баарабын инникигэ эрэли, үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну барыта этэҥҥэ буолун. Барыгытыгар сааскы тугунан эҕэрдэлиибин. Саҥа күн кэлбитинэн эҕэрдэ. Күн олохтоохторун бу үтүө күнүнэн эҕэрдэлиибин. Хас биирдии күн дьол. Туох баар бары үчүгэйи үтүө күнү. Эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буоллун. Доруобай буолун. Аамай үчүгэй күннэр буоллун. Сылаас күннэр. Эҕэрдэ буоллун барыгытыгар. Бу ыарахан кэмнэргэ бары түмсүүлээх буолуохайын, этэҥҥэ туруохайын. Эдьиийдор эппитин курдук оны иһиттим. Саҥа күнүн эҕэрдэлиибин, ситиһилээх күнү баҕарабын. Сырдыкка эрэллээх, үтүөҕэ эрэллээх куруутун сылдьыахха, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаннаах буолуохха диэтибит уонна WhatsApp илдьиттэргэ билигин үтүө хонуннарбытыгар тохтоон ааһабыт. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыттан төрүттээх Намҥа олорор улахан оҕо Михаил Бурнашов төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бу соторутааҕыта тимир көлө абылаҥар элбэх ситиһиилэрдээх диэбит. Кини кыра уолум Уол табаҕа диэн экипаж бу саҥа кыттан сүрэхтэнэн Тааттаҕа үһүс миэстэлэнэн ийэлии сэмэй итии истиҥ алгыспын тиэрдэбин диир кийиит кыргыттарбар махтал иллээх-эйэлээх олоҕу баҕарабын диир Бурнашова Валентина Еремеевна Мэҥэ Хаҥаластан ийэлэрэ хобу курдук уолаттарын үчүгэй баайдык ситиһиилэринэн эҕэрдэтин бастыҥ баҕа санаатын тиэрдэр. Салгыы барабыт күндү балтыбытын, оҕобутун Кэбээйи улууһун Сиэгэн Күөл олохтооҕун Сергеева Айталина Александровнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар сууланан чөл туруктаах сырыт. Дьокуускайтан төрөппүттэрэ уонна уруулара эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги сарсыардааҥҥы сэрээккэни эһиэхэ көрдөрөбүт. Бука диэн тэҥҥэ оҥорсуҥ диэн ыҥырыах этибит. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо, өрөйөбүт, чөрөйөбүт, уһуктабыт. Бүгүн эһиэхэ хэрээккэни ыытыаҕым мин, Егор Друзьянов, бөҕө спортивнай клуб тренера. Маҥнайгы хамнаныыбытын саҕалыыбыт, маннык курдук санныбытыттан ылыстыбыт уонна иннин диэки эргитэбит. Илиибитин ыытыспакка үчүгэйдик түөттэ иннигэр эргиттибит. Түөттэ кэннигэр биир, икки, үс, түөт. Манна улахан куруук уруһуйдуур курдук. Биир, икки, үс, түөт. Тоҥолохпут куруук уруһуйдуур. Биир, икки, үс, түөт. Өссө биирдэ иннигэр. Биир, икки, үс, түөт. Кэннигэр. Биир, икки, үс, 4. Иккис упражнение бүтін бу анны кылыстыбыт тарбахпытынан, ытыспытынан. Онна бу кэннитигэр эргиэбит. Кэлиҥ тарбах ытыспытын көрөбүт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Халгы үһүс хамнаныыбыт биһиэхэ буолар наклон сторону. Бу 1, уну түшөйдүк, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Төрдүс хамнаныыбыт биһиэхэ буолар приседание. Атахпытын ханныбыт кэтитинэн урдубут. Онна сиспитин көнөтүк тутабыт. Тааспыт кэннигэр таххар. Онно бу түстүбүт. 1, көннүбүт. 2, 3, арыычы түргэтэн бири кыһып, 4, 5, 6, 7, 8. Манан биһи тэттик хэрээккэлэбит түмүктэнэллэр, бу хамсаныылары хатылаан, доруобай буолун, чөл буолун, аныскыга көрсүөххэ дылы. Бүгүн кулун тутар 16 күнүгэр биһиги биир идэлээхпит Саха радиотын тутаах үлэһитэ, шеф-редактора, Саха телевидениетин радиотын туйгуна, Кондуков аатынан бириэмийэ лауреата Альбина Тарабукина төрөөбүт күн онон түгэнинэн туһанан күндү ытыктыыр биһиги биир идэлээхпитигэр, кэллиэгэбитигэр төрөөбүт күнүнэн истиҥ төлөөннөөх эҕэрдэбитин буһа сырда тиэрдэбит, истиҥ баҕа санаабытын ыытабыт. Билигин реклама тохтубут. Өссө төгүлүтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит отто билигин сандал саас, суол-иис олус халтараан, ол иһин хаамарга бука диэн сэрэхтээх буолуохха наада дии. Онуоха дьэ бүгүн эйгэ биэриигэ Саха сиригэр травма улууспалтын 70 сылын көрсө суһал усулуобуйаҕа үгүс дьону атахтарыгар туруорар республика чулуу травматолог, ортопед быраастара кэлэн Аһаҕас эпииргэ ыалдьыттыахтара, эчэйииттэн харыстанар сүбэлэрин биэриэхтэрэ. Сааһы көрсө актыыбынай сынньалаҥ, үгүс хаһаайыстыбаннай түбүк элбиир кэмигэр бу маннык кэпсэтии хайаан даҕаны тоҕоостоох уонна туһалаах буолуо этэ. Оннуттан эйгэ биэриини эһиги бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетигэр көрүөххүтүн сөп, тута ыйытыыларгытын, вопростаргытын биэрээриҥ, биэриини Татьяна Дьячковская ыытар. Салгыы сонуннары кэпсээн истэхпитинэ, биһиги көрөөччүлэрбит наһаа маладьыастар диибин, тоҕо диэтэр кинилэр улуустарыгар, нэһилиэктэригэр баар сонуннарын биһини кытта үллэстэллэр. Онутун бу биһи өрөспүүбүлүкэ хотугу барыларыгар көрдөрөбүт. Ол курдук, Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Наахаратыттан сонун кэллэ. Хаарбах дьиэттэн көһүү программанан бэҕэһээ саҥа үс мэндиэмэннээх олорор дьиэ сыбаайатын түһэриитэ буолла диэтилэр. Онон дьэ иккис Наахара дьонугар-сэргэтигэр эҕэрдэ буоллун. Онуттан бу сыбаайа түһэриитэ буолла. Мантан иннеттон тутуулар тэтимнээхтик бараннар, бэрт түргэнник бу үс мэндиэмэннээх олорор дьиэ квартираларыгар ыаллар киирэн дьоллоох уйаланныннар диэн этиэх этибит. Саҥа дьиэ, уот ити курдук үгүс дьоҥҥо-сэргэҕэ элбэхтик кэлэ турарыгар баҕарабыт. Билигин хассыардааҥы аны сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэри сүбэлииллэри көтүппүт буоллаххытына билигин болҕойон истиҥ уонна көрүҥ. Хой бэлэлээхтэр, үлэҕэ үөрэххэ үчүгэй күн, бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ. Саҥа дьыаланы ылсартан толлума, барытыгар көхтөөх буол. Оҕус, түбүктээх үлэ күүтэр, хас да дьыаланы тэҥинэн оҥоруоххун сөп. Бэйэҕэр эрэлиҥ, дьоҕурун күүс-көмө буолуоҕа, сорох түгэҥҥэ былааҥҥын уларытыаххын сөп. Игирэлэр, дьыалаҥ баҕарбытын курдук тутатына табыллыбат түгэнигэр санааҕын түһэримэ. Бу күн ханна да ыксаама, күн иккис аҥаарыгар чугас киһигин кытта аһаҕас кэпсэтии санааҕын уоскутуо. Араак, сүпсүлгэннээх күн, барытын кыайа тутуоххун наада. Сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ анаа, үгүс түбүктэн сынньанарга көмөлөөх буолуоҕа. Хахай, үп-харчы өттүн быһаарарга тоҕоостоох күн. Саҥа бырайыакка ылсаргар, таайар дьоҕургар эрэн, ыарахан сыаналаах малы атыылаһартан туттуна түс. Кыыс, түргэнник быһаарыныы ылынар дьоҕуруҥ бу күн көмөлөөх буолуоҕа. Уруккаттан сыта-тура толкуйдуур санааҕын олоххо киллэрэргэ дьулус. Доҕотторгунун көрсүһүү үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Ыйааһын, дьоһуннаах дьыаланы бу күн оҥорорун ордук. Үлэҕин сарсыардаттан ылыстаххына ситиһии күүтэр. Күн иккис аҥаарын сынньалаҥнык атаар, дьону кытта алтыс, сэргэх сирдэргэ сырыт. Скорпион, бүгүн чуҥкуйуоҥ суоҕа, интэриэһинэй дьыала, чаҕылхай көрсүһүү, сэргэх кэпсэтии күүтэр. Тус талааныҥ, дьону тардар, айар үлэҥ ситиһиилээх. Охчут, бүгүн бэйэҕин иһиллэнэр туһалаах буолуоҕа. Дьон санаатыгар киирэн биэримэ, харчы өттүгэр болҕомтолоох буол, күүппэтэх өттүгүттэн ороскуотуруоххун сөп. Чубуку, соһуччу сонуну истиэҥ, бу күн чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур, иллэҥ кэмҥин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Күрүлгэн, бүгүн уустук дьыалаттан толлубатаххына үгүһү ситиһиэҥ. Инниҥ диэки бытааннык, ол эрээри чиҥник хардыылаа, бу алхастартан көмүскүөҕэ, туохха барытыгар тулуурдаах буол. Балыктар, дьоһун кэпсэтиилэри күн маҥнайгы аҥаарыгар былааннаама, кыраттан тымтан туруоххун сөп. Күн иккис аҥаара сэргэх буолуоҕа, ис туругун сырдык. Эпиргер гиллэбит, күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги дэ ыалдьыппыт кэллэ, Өксөкүлээх саардаҥата диэн тиэмэннэн кэпсэтин диэхпит, оттон бүгүн кулун тутар 16 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй күн сирин көрбүтэ 145 сыла диэйиппит. Бу күн бүтүн Саха сиригэр, Арассыыйаҕа, аан дойдуга Өксөкүлээх күнэ диэн халандаарга үрдүк суолталаах бэлиэ күн буоларын ситиһиэххэ диэн биһиэхэ ыалдьыттаах кэллибит. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев аатын сүгэр киин салайааччыта Юрий Иванович Семенов үтүө хасырданнан. Үтүө хасырданнан. Биһиги буоллаҕына бу Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев оскуолатын ситимэ, халайааччылара, учуталлара бу саха бүтүн саха сиригэр, аха дьонугар-сэргэнигэр бүтүн аан дойдуга тахсаммыт, көрдөйүөхпүтүн баҕарар этибит. Бу кулун тутар 16 күнэ бүтүн аан дойдуга Өксөкүлээх күнэ диэн буоллун уонна бу күн кинини ханаан, кини эппит үтүө дьыалаларын, кини биһиэхэ туруорсубут өйүн-санаатын олоххо киллэрэригэр бу күн чүмэчи уматан Өксөкүлээх сардаҥата диэн традицияны олохтуоххайыҥ диэн биһиги кэллибит. Уонна буоллаан оттон өйдөнөр бу биһиги чимэчи уматабыт диэн тыыннаах уот бу улахан символлаах буолар өйдөбүллээх бу Прометей дьоҥҥо уот аҕалбытын курдук Олимпиада уота умайан аан дойдуну кэрийэрин кини бу доҕордоһуу эйэ буоллун диэбит курдук уонна өйдөнөр чүмэчи өксөкүлээх кэмигэр уота айар үлэтигэр эрэлэ олоҕор итэҕэлэ буолар буоллаҕа дии. Ол символы уматан хас биирдии саха киһитигэр, сүрэҕэр, өйүгэр-санаатыгар бу маннык уот кини өйө-санаата баар буоллун диэн бу традиция күнтэн күн аайы өссө күүскэ киирэригэр, сылтан сыл аайы хас биирдии оскуолаҕа, дьиэҕэ, тэрилтэҕэ саха киһитигэр баар буоллун диэн ыҥырабыт уонна бу кини айымньыларын, кини эппит санаата киһиэхэ өйгө саха омук сайдыы суолугар турарыгар биһиги элбэҕи өссө кэҥэтэн биэриэххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Оттон биллэн турар Өксөкүлээх Өлөксөй ыарахан кэмнэргэ үөрэх суох кэмигэр күн сардаҥата курдук биһи норуоппутугар кэлбитэ. Ол иһин бу күнү биһиги Өксөкүлээх сардаҥата диэн, Өксөкүлээх хүбэчи чүбэчитэ диэн уматыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн 11 чаастан кини төрөөбүт балаҕаныгар, Таатта улууһугар, хас биирдии оскуолаҕа үөрэх кыһатыгар, тэрилтэлэргэ свеча уматыахха прямой эфир буолуоҕа. Ону көрүөхпүт кини сыдьааннара, сиэннэрэ бу чүмэчини уматыахтара. Уонна буоллаҕына прямой эфиринэн көрүөххэ сөп. Онтон сыл аайы биһиги үөрэхтээх интеллигенциябыт, учуталларбыт үөрэх кыһатыгар бу традицияны киллэриэхтэрэ диэн биһиги эрэ санаалаахпыт. Үчүгэй. Бу үтүө традицияны дии сахалыырга ти чүмэчиттэн аһаҕалыахха диэтигитти өссө ханнык оскуолар кыттыһаллары уонна өссө хайдах былааннанар идэ? Бу манна буоллаҕына оскуола эрэ буолбакка культура дьиэтэ, биһиэхэ Академия наук, мин биир үлэлиир тэрилтэбэр, онно даҕаны атын улуустарга, Өймөкөөҥҥө, Хаҥаласка, кини олорон ааспыт Бүлүүгэ, Бүлүү педколледжка бу чүмэчи умайыаҕа. Уонна буоллаҕына Ил Түмэҥҥэ биһиги министерстволарбытыгар эмиэ оннук дии саныыбыт. Тоҕо диэн оттон кини эппит санаата бу саха норуотугар биир хаамыы күүстээх буолар дии саныыбыт. Уонна тоҕо биһиги бу Саха Республикатын президенин оскуолалар ситимэ тэрийдэ диэтэххэ, кини бастакы сардаҥа буолар. Онтон биһиги республикабытыгар тоҕус ыарахан сылларга күн курдук саха норуотугар күүскэ умайбыт бу Өксөкүлээх ол идеяларын олоххо киллэрбит бастакы президеммит, норуоппут, интеллигенциябыт буолар дии саныыбыт. Ону күүскэ өйдөөн, ханаан, биһиги бу күн аайы олох хаҥа жыл буоларын курдук бары билэбит, Христос төрөөбүт күнүн бары билэбит. Ол курдук кулун тутар 16 күнэ бары биллиннэр диэн, хылтан хыл аайы бу күн сибэчэ чимэчи уматтыннар диэммит биһиги маннык өй ханаа киллэриэхпитин баҕарабыт. Онна да. Уонна буоллаттан өйдөнөрүн курдук кини эппит тыллара өйө ханаата хылтан хылаай өссө күһүрүө дии ханыыбыт. Ону хас биирдии киһи үчүгэйдик ааҕан, өйдөөн, ханаан ааһара буоллар, өспиһи хаһан даҕаны хайдар буолтан туора уһуохпут этэ диэн итэҕэйэбит. Сөп. Билигин күндү көрөөччүлэр биһиги Өксөкүлээх сыдьааннара оттооку олох алгыһын ааҕалларын эһиэхэ көрдөрөбүт. Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан, алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын. Субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун, оҕолоох доҕорбор. Түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол. Саха талыытын кытта сандайдаһар атас буол. Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөҥсөн үөскээ. Бэрт мэйилээхтэри кытта тэҥҥэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕахтаах толкуйдаах олус хотуппатын. Бар дьоҥҥор баттанар күнүгэр баараҕай баҕана буол. Суон норуоккар солбунуйар күнүгэр суон дуурда буол. Хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Үгүс үөрүүлээх күннэр, уһун уруйдаах олохтор, салпат саргылаах саастар. Дьэти курдук оттоку олох алгыһа айымньытын Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьааннара ааҕан иһитиннэрдилэр. Оннуттан бу эттигит те дьиэтигэр уотугар бара сылдьыахтаахпыт диэтигит олонтон. Бүгүн буоллаҕына бу эппиппит курдук кини төрөөбүт балаҕаныгар 11 чаастан прямой эфирынан биһи көрүөхпүт. Бу Николаев киин сайтыгар манна ссылкалар ютубка, зумҥа бааллар. Онон киирэн биһи көрүөхпүт. Кини сиэнэ Рева Риасовна аал уоту уматан бу сибэчини биһиэхэ биэриэҕэ уонна бүтүн оскуолалар бары бииргэ кинини кытта кини умаппытын кэнниттэн сибэчэ биир сибэчини хас биирдэ оскуолаҕа культура киинигэр биһиги уматыахпыт, көрдөрүөхпүт уонна бу традиция биһи анаатахпытына хас биирдии киһиэхэ айыы тыынын уһугуннарыа диэн эрэнэ саныыбыт. Оту бу кулун тутар 30 күнэ Өксөкүлээх күнэ диэн ситиһэбитти. Оннук. Ити төһө чугаһаата? Ити биһэн атахпытына ото хас биирдии саха сүгүрүйэр киһитигэр барытыгар баар буһулаах бу өксөкүлээҕи эттэххинэ ким даҕаны хаһан дутары хуоҕа дии саныыбын. Оннуттан хаамай главное биһиги бу биһиги норуоппут биир хаамай чулуу киһитэ буолар, сүдү киһитэ буолар. Ону биһиги араас дойдуларга, араас омуктарга барытыгар көрдөрөн, кэпсээн биэрэрбит эбитэ буоллар. Уонна бу саха дьоно сэргэтэ маннык өйдөөх, кыахтаах, төһө даҕаны ыарахан бу сүрбэһи сүйэ саҕаланыытыгар үөрэх суоҕар кэмигэр олорон ааспыт киһи маннык планетарнай масштабтаах толкуйдаан олорор эбит норуот диэн өйдүү саныа этэ. Уонна кини эппит культураҕа, үөрэххэ ситиһиҥ диэн эппит тыллара бу аан дойду мин атахпына чулуу дьонноро бары өйдүүллэр, саныыллар уонна бу саха норуота кэскиллээх эбит диэн өйдүө этилэр дии саныыбыт. Сөп, махтанабыт Юрий Иванович, онну такырдьык даҕаны чулуу киһибит аатын бу курдук үйэтитэ, ааттата уонна анаан бу күнү ылыахха бэлиэтиэххэ диэн ыҥырахха. Оннук. Онон күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар 16 күнэ Өксөкүлээх күнэ диэн оттон төһө да дөкүмүөнүҥэ бигэргэммэтэр, буттан сыһыаннаах дьон маннык диэн ааттыыллар. Онон билигин салгыы биһиги реклама тохтубут, ол кэнниттэн эфирбитин ыытыахпыт. Күндү мааны көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куоракка олохтоох бэҕэс чаас 30 мүнүүтэ саҥа күн биэрини бу сарсыарда көрө-истэ бииргэ ололоргутугар эһиэхэ махтанабыт. Үчүгэй эрэ түстүүр үтүө күн буоллун, бу күн эһиги ылсыбыт дьыалаҕа тупсан, туппуккут тупсан, санаабыккыт эрэ сатанан иһэригэр баҕарабыт. Билигин оттон биллэн турар биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр утуу-уһубу биир-биир көтөн кэлэллэр, дьоннорун сэргэлэрин эҕэрдэлииллэр. Ол курдук тапталлаах кэргэммин чыычаахпын Ираны үтүө күнүнэн бүгүҥҥү күн ситиһиилээх буоллун диэн эйиэхэ таптыыбын диэн Слава билинэн туран ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарбыт. Сөп, онтон саха төрүт оонньууларыгын аатырдар, сураҕардар кубок НВК бу бэнидиэнниктэн саҕалаан саҕаламмыта. Оннотон үгүс элбэх бу нэһилиэктэр буоллун, эһиги сайаапкаларгытын биэриэххитин сөп. Ол курдук бэҕэһээ бу икки күн түмүгүнэн үһүс миэстэ Мэҥэ Хаҥалас Араҥастаах нэһилиэгэ Тарат буолла. Иккис миэстэ Дьааҥы Боруулааҕа, бастакы миэстэ Таатта Уус Амма нэһилиэгэ Чымнаайы буолар. Бэҕэһээ күрэхтэспит көрүҥнэрэ оҕус уонна чөҥөчөк этэ, бэһирик сүүрдүү, төрүт остуол оонньуулара хабылык. Өссө даҕаны икки күн устата киирсиэхтэрэ, онон туох даҕаны бу бүгүҥҥү түмүк быһаарбат диэх көһөттү. Манна оното холобура ити биири саҥатыгар былырыын биллэр-көстөр артыыстар ыһыта кэлэн буоллахтарына быйыл арый уларыйан ити нэһилиэктэн кытары кыттааччылар булбакка норуот ырыаһыттара кэлэннэр киэргэтэллэр эмиэ олус диэн наһаа үчүгэй. Онон дьэ төрүт оонньуулары бу курдук күндү көрөөччүлэр, төрөппүттэр буоллун, дьиэҕэ даҕаны олороҥҥут эһиги ити курдук үтүктэҥҥит, бэйэҕит оттон төрүт оонньуулары тарҕата таарыйа, дьиэҕитигэр эмиэ оттон күрэхтэһэн көрүөххүтүн сөп буолар. Сайаапкалар билигин даҕаны тута тураллар, аҕыйах миэстэ хаалла дииллэр, онон тэрийээччилэргэ тутатына биллиҥ, суруйуҥ, нэһилиэккит аатын, биллэн турар, ааттатыҥ, кыайыылаах-хотуулаах буолуҥ диэн ыҥыра хаалабыт. Сотору кэминэн муус устар ыччат бырайыагын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Бу манна араас хайысхалар бааллар. Онтон бүгүн биһиэхэ чопчулаан бу мультипликация, анимация хайысхатыгар хайдах киирэн сайаапка биэриэххэ сөбүн, онтон ханнык хайысхалар баалларын, үөрэх хайдах быһыылаахтык барарын туһунан өссө биир наһаа үчүгэй ыалдьыттаах олоробут. Кинини кытары сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Онон кэтэһэ маныы олоруҥ. Өссө биир эҕэрдэнааҕын тиэрдиим. Чурапчыттан күндү балтыбытын, эдьиийбитин Света Адамованы күн сирин көрбүт күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Үлэҕэр олоххор дьоллоох буол, ситиһиилэри табыллыыны. Эҕэрдэни кытта Ганя, Данил, Анастасия, Венедикт Дежковскайтан, Чурапчыттан эһиэхэ эҕэрдэлэри ыыталлар. Билигин сарсыардааҥы сонуннарга көрүөххэ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсыарданан. Россия туристара сөмөлүөтүнэн быһа тиийэн сынньаныахтарын сөптөөх 15 дойдуну ааттаатылар. Испииһэккэ Турция, Холбоһуктаах Араб Эмираттара, Марокко, Иран, Казахстан, Киргизия, Армения, Индия, Шри-Ланка уонна да атын дойдулар киирдилэр. Тур оператордар холбоһуктара иһитиннэрбитинэн санкция биллэриллэн Россиятааҕы авиакомпаниялар рейстерин ахсаана эмискэ аччаата. Ол эрэн кыраныысса таһыгар тахсар турпакеттар омук компанияларыгар атыыга бааллар. Якутия авиакомпания Дьокуускайтан Новосибирскайга, Москваттан Дьокуускайга диэри айан сыанатыгар чэпчэтиилэри киллэрдэ. Ол курдук кулун тутар 10 19 күннэригэр сыана кэлиигэ барыыга 10 тыһыынчаттан саҕаланыаҕа. Билиэттэри Якутия аэросайтан атыылаһыахха сөп. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын миниистирэ Владимир Сивцев салгын олбохтоох суудуналарынан дьону итиэннэ таһаҕаһы тиэйэр предпринимателлэри кытта көрсөн кэпсэттэ. Мунньах сүнньүнэн миниистир суудуналаах дьон муус барыытын саҕана айан иһин сыананы үрдэппэттэригэр, оннунан хаалларалларыгар көрдөстө. Маны сэргэ Аллараа Бэстээххэ диэри тимир суолунан кэлиэхтээх, олоххо-дьаһахха наадалаах таһаҕаһы Дьокуускайга диэри таһыыга көмө буолалларыгар эттэ. Маныаха предпринимателлэр дойду экономикатын бөҕөргөтүүгэ биир санаанан кыттыһалларын биллэрдилэр. Төһө да арҕаа дойдулар хааччахтары киллэрбиттэрин үрдүнэн айан сыанатын оннунан хаалларыга үлэлэһиэхпит диэн урбаанньыттар эттилэр. Тыа сиригэр хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа иитинэн таас дьиэлэр дьэндэйэллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгэр бастакы таас дьиэ сыбаайата түстэ. Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа иккис этабыгар киирсэн, 18 квартиралаах, үс мэндиэмэннээх аныгылыы тииптээх таас дьиэ тутуута саҕаланна. Бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Генеральнай бэдэрээтчигинэн электромонтаж хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ талыллан, тутуу үлэтин иилээн-саҕалаан ыытыа. Үөрүүлээх күн олохтоохтор, улуус салалтата мустан, сиэр-туом ыытан, дьон-сэргэ кэтэспит ыра санаалара туоларыгар алгыс тыллары эттилэр. Олохтоохтор 18 ыал киирэн бу быр-бааччы бастакы таас дьиэҕэ Хорообут нэһилиэгэр киллэрэммит үөрүүлээх быһыы-майгы буолуо диэммит сүрдээҕин эрэнэбит. Советскай былаас саҕана тутуллубут икки, төрт квартиралаах арболитовай мас дьиэлэр Олорор дьоммут хаарбах дьиэттэн көһөрүллэр программаҕа 2091 күнү 2017 сылыгар бу оччотооҕу дьаһалта халайааччыта баһылыга Колосов Валерий Афанасьевичтаах үлэлээн хаҕалааннар докумуонун киллэрэннэр бу бу программаҕа иккис этабыгар кыттан бу билигин бу үлэ хаҕаланна. Үөһэ Бүлүү улууһун киин модельнай библиотекатыгар Агния Игнатьева «Алмазов якутских невидимые грани» кинигэтин билиһиннэрии Zoom платформа нөҥүө буолла. Саҥа таһаарыы Үөһэ Бүлүү улууһуттан АЛРОСА акционернай компания промышленноһыгар вахтовай биригээдэнэн кыттыыта 30 сылыгар ананар. Тэрээһиҥҥэ кинигэни ырытан, санааларын үллэстэн, эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Ыарахаттардаах этэ. Оҕунама биһиги дьоннорбут тун үчүгэйдик агитациялаан, үчүгэйдик настройдаан үлэҕэ ыытар этибит. Ону хата кинилэр этэҥҥэ үчүгэй баатык ынараа тиийдэллэр эрэ олох бэрээдэктээх, үчүгэй хаам үлэһит, үчүгэй үлэһит уолаттар буолаллар этэ. Дьокуускайга үһүс төгүлүн нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт хапсаҕайга аһаҕас турнира саҕаланна. Манна өрөспүүбүлүкэ араас улууһуттан баһаарынайдар, ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ, итиэннэ быһааччылар кэлэн икки күн устата күөн көрсүөхтэрэ. Күрэххэ уопсайа 400-тэн тахса бөҕөс 11 ыйааһыҥҥа хапсаҕайдыаҕа. Ыйааһын ахсын кыайыылааҕы таһынан күрэх түмүгүнэн анал ааттары иҥэриэхтэрэ. Үгэскэ кубулуйбут Саха Республикатын олоҕор-дьаһаҕар куттала суох буолууну хааччыйар государственнай комитет ыытар хапсаҕайга турнирыгар биһиги Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын быыһааччылара хара маҥнайгыттан саамай манна активнайдык кыттабыт. Ол курдук бу турнирга биһи тоҕус бөҕөһү бэлэмнээн аҕаллыбыт, оннуттан билигин идиилээхтик пока туста сылдьаллар диэн. Оттон бу турнир А категория, онон бу маастар нуормалаах, онон бу турнирга чахчы бэлэмнээх, кыайыыга дьулуурдаах дьоннор спортсменнар кытталлар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһилээх күнү. Норуот тапталлаах ырыаһыта Христофор Максимов күн сирин көрбүтэ 105 сылыгар анаан дэгэрэҥ эйгэтэ ырыа доҕуһуол дьоро киэһэтэ Сергей Зверев аатынан үҥкүү театра эһигини ыҥырар сарсын кулун тутар 17 күнүгэр киэһэ алтаҥаар чаастан Пушкин аатынан нуучча театрыгар кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Бу эрэ киэһэ саха норуота тапталлаах дэгэрэҥ ырыа айааччыта, толорооччута Христофор Трофимович Максимов биллэр ырыаларын, ону таһынан ыллана илик ырыаларын аныгылыы матыыптаан толоруохтара кэлэр сюжекка көрөбүт. Кылыһах кырыымпа тыаһа дууһаны уоскутан киэҥ сааланы толорор. Кыл саха төрүт дорҕоон бөлөҕө 2014 сыллаахха дьарыктанан саҕалаабыта саха ырыатыгар, дэгэрэҥ эйгэтигэр айымньылаахтык үлэлиир. Аан бастакы концердербит как раз бу Христофор Максимов фондатын кытта таххан биһаммаҕа уступайдаабыппыт. Дэгирэн эйгэтэ диэн кэнсиэрбит проекпыт быйыл иккиһин буолар. Бу проект саха оркестрын иһинэн саха музыката диэн проект иһинэн буолар. Саха музыкатыгар биһи дьиэрэтиини биэрбиппит, дэгэрэними онно бу биэрэбит, оҥоро сылдьабыт. Уратыта диэн олус элбэх киһи кыттар, ол курдук сүүрбэҕэ сырыһыт кыттар. Онно өссө биир уратыбыт диэн бу биһи үөрэбит, онтон олус Амматтан, Үөһээ Бүлүүттэн уонна Намтан төрүт дорҕоон бөлөхтөрө кытта кэллилэр, ырыаһыттарын кытта. Ол аата биһиги курдук эмиэ маннык саха төрүт дорҕоонугар үлэлиир бөлөхтөр булуустарга баар буоланнар, дэгэрэн ырыатыгар үлэлии сылдьалларын көрдөрө кэлэллэр. Саха омук тапталлаах мелодииһа, ырыаһыта, Саха Республикатын народнай артыыһа Христофор Максимов 105 сылыгар анаан Кыл Саха оркестр уонна Христофор Максимов фонда холбоһуктаах кэнсиэрдэрэ кулун тутар 17 күнүгэр Нуучча театрыгар ыытыллыаҕа. Биһиги икки коллектив үлэлээбиппит ыраатта. Бу бастакы тэрээһиммит буолбатах. Онон этиэхпин наада, кэлэр өттүгэр былааммыт киэн. Өссө даҕаны биһиги бу Христофор Трофимович үрдүк аатыгар элбэх тэрээһиннэри былаанныыбыт. Уонна саха ырыата сайдарын уонна өйөнөрүн туһугар бииргэ үлэлиибит уонна былааммыт киэн. Кыл саха бөлөх биир санаалаахтарын түмэр. Ол курдук Сахабыт сирин араас улуустарыттан кыттааччылар кэлэн ырыа доҕуһуол дьоро киэһээтигэр кырыымпа, чуҕаай, курай курдук сэдэх үнсүрүмүөннэргэ оонньуохтара. Биһи үөһэ бүлтэн кэллибит. Бу дэгэрэҥ эйгэтигэр былырыын буолбут дэгэрэҥ эйгэҕэ кэлэммин хоҕотоон кыттыбытым. Кыл хахалары кытта үлэлээбитим ыраатта. Оннуттан быйылгы дэгэрэҥҥэ бу ыччаттарбын ыччаттары көҕүтэн Үөһээ Бүлүүгэ биһибээбитигэр эмиэ маннык бөлөхтөриммиппит. Уонна бу иккис дэгэрэҥ эйгэтигэр эмиэ кыттардыы хорунаммыт кэллибит. Ото биһиги бу кырымпаҕа оонньуубут, оонньууллар уолаттар. Уонна бу чугурба, курай курдук инструменнарга холбооммут бэйэбит эмиэ бу Христопер Максимов иһиллибэтэх ырыаларын архыыптан буламмыт ыччаттарга үөрдэ сылдьабыт. Ону тэҥэ, оттон бу биһиги бу дэгэрэҥ эйгэтигэр Христопер Максимов эмиэ биир имэнээх бэйдиэ иһиллибэтэх ырыатын олох ырыаны буруолаппытынан аҕаллыбыт уонна былыргы хоһуйсуу ырыаны. Кулун тутар 17 күнүгэр киэһэ алтаҥар чаастан Пушкин аатынан нуучча театрыгар саха ырыатыттан күүс ыла, дэгэрэҥ эйгэтин кытары алтыһа кэлин диэн Сергей Зверев Кыыл Ола аатынан үҥкүү театра барыгытын долгуйа күүтэр. Аратабыт кулун тутар 18 күнүгэр киэһэ алта чаастан Пушкин аатынан нуучча театрыгар Христофор Махсымов 105 сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ тиийэн кыттыыны ылыҥ, көрүҥ истиҥ диэн эһигини ыҥырыах этибит. Биир WhatsApp илдьити ааҕан кэбиһиэхпит, үтүө сырданан Орто Халыма сылгы ыытар олохтооҕун Александра Васильевна Сивцеваны төрөөбүт күнүнэн бэҕэһээ буолбут эбит. Ааспытыт да буоллар эҕэрдэбитин ыытабыт дииллэр. Дьоллоох буол, доруобай буол, эҕэрдэни кытта Жанна Винокурова эйиэхэ бары үтүөнү кэрэни баҕарар. Боруулаахтарга ситиһиилэри баҕарабыт Ньурбаттан Мария диэн бу НВК кубогын көрөөччүтэ биһиэхэ ыалдьар хамаандатыгар эҕэрдэтин титиһтин тиэрдэр. Онон бүгүн киэһэ тоҕус чаастан биһиги өссө көрүөхпүт, истиэхпит. Бүгүҥҥү туох ханнык күрэхтэһиилэргэ илин-кэлин түсүһэллэрин хамаандалар. Билигин биһиги реклама тохтуубут. Күндү көрөөччүлэрбит, сандал сааспыт буолла, таһырдьа диэдии бөҕөтө, хаамарга оттон хэрэхтээх буолуҥ, ордук аҕам хаастаах дьон, то оҕолор да буоллун, ким баҕар халтырыйан сөп, эчэйиэн сөп диэн, онуоха Саха сиригэр бу травма улууспатын 70 сылын көрсө суһал услуобуйаҕа үгүс дьону атахтарыгар туруорар өрөспүүбүлүкэ чулуу травматолог, ортопед быраастары ыалдьыттыахтара, эчэйииттэн харыстанар сүбэлэрин биэриэхтэрэ, сааһы көрсө активнай сынньалаҥ, үгүс хаһаайыстыбаннай түбүк элбиир кэмигэр тоҕоостоох кэпсэтиини эһиги бүгүн Эйгэ биэригэ күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ уонна WhatsApp илдьит нөҥүө тута аһаҕас эфиргэ ыйытыыларгытыгар сөптөөх хоруйу бу анал үөрэхтээх исписэлиистэртэн эһиги ылыаххытын сөп. Салгыы баран иһиэҕиҥ муос уонна мас ууһа норуот маастара Егоров Яков Николаевич Кыракый нэһилиэгин киэн туттар ытык кырдьаҕаһа буолар. Яков Николаевич маһынан уонна муоһунан уһанар норуот маастара Кыракый нэһилиэгин оскуолатын түмэлигэр отучча сыл устата оҥорбут экспонаттара тобус толору. Маныаха улуус уонна өрөспүүбүлүкэ араас таһымнаах күрэхтэригэр наар кыттар билигин Яков Николаевич биллэр аатырбыт уус кини туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билсэбит. Яков Николаевич маһынан уонна муоһунан уһанар норуот маастара. Кырыкый нэһилиэгин оскуолатын түмэлигэр отучча сыл устата оҥорбут экспонаттара тобус толору. Улуус уонна өрөспүүбүлүкэ араас таһымнаах күрэхтэһигэр наар кыттар, билигин Яков Николаевич биллэ аатырбыт уус. Ман тутан бараммыт дьэ оо бу улахан диэни туортааны толоробут дьэ дьон хаҥатыа киирэбит тохайыбыт диэн токкуй боҕаты Нэтэ уҥа сылааста, сүүрбэ сылааста, боҕуту сылааста. Дьэ билигин булан экспон апа баппат. Онно химээтибит, онно химээтибит ыксаа көрүдүөкө туруордубут. Суолтаны онно манна дьарытбаппыт. Уонна де республика кыттан кэнники хитиһибит элбээн тупсан барда. Уонна те улахан маастатыгы тэһэбээстээммин кинини оҥоһуктарын көрөн үөрэннибит. Оҕолорбут кытта биир уратыбыт диэн бу кириэһилэ оҥоһутун 91 сылтан дьэ били хопхоһул этэ бүппүтүн кэннэ тугу да гынара суох буоламмын, арадьыйара суох буоламмын Дьаакып Ньукулаевска бэйэм ыстыбытым. Онно арадьыйаммын дьэ уһанарга Дьаакып Ньукулаевич миин үөрэппит. Бастаан столярнай оҥоһуктары оҥорор этим. Түннүк арааматын иһин, аан иһин курдуктар. Онтон дьэ, дьэ манна үөрэн диэн онно көрөр этим уһаҕаны. Онно дьэ устунугар үөрэтэн бу кириэһилэлэр туохтан деталларын чочуйсар, ону дьэ аалар, шлифовкалыыр, уонна тутуан хабан дьэ илимнээн хайан дьэ тиийдик кириэһилэ аан бастаан оҥорбут кириэһилэ билите байанай кириэһилэтэ диэн итэ түөт турар ити. Онно дьэ улахан байанайдаах булчуттар олорон түһэн бу манна сылдьыбыт дьоннор ааһаллар. Ол кэнниттэн дьэ салгыы бу кириэһилэни спортивнай албан ааттан бу спортка аналлаах кириэһилэни оҥорбуппут. Бу ити төбөтүгэр кубоктаах иннэх манна сылдьыбыт дьоннор успуорт чаҕылхай сулустара, тренердэрэ, успуортка үлэлиир үлэһиттэр иһин манна дьэ сөбүлээн түһэн ааһар кириэһилэлэрэ. Директорна кириэскэн ааспыттаах былыр. Огума кини ыарыһах кэмир. Тохтаабат, баттаһан арба хайаабат, ырааҕы курдаабат. Ол ким былыр бухатыыр эбит. Оҕо сылдьан дииллэр сорохтор. Сорохтор тоҕустааҕа дииллэр, сорохтор 13-тааҕа дииллэр. Түҥ курдук биэс көстөөх этэ. Дьэ бу тааһы сорохтор оонньуом этэ дииллэр, диэн аҕалбыта дииллэр, сорохтор суоруна тааһа диэн аҕалбыта дииллэр. Маны сүгэн кэлбит оҕолор. Аны аара бу биири сүгэн кэлбит, аны эт аҕалар кыахтаах, аны били дьонноро эт быстыа диэн биири аара бырахтаран ааспыттар. Аны бу кэнники баһа хаара аҕалбытын миэхэ аҕалбыта. Ол киһи буоллаҕына туохтуур эбит. Ыарыһах уһун киэҥэ токуйдаах буолла. Или ачык дьыл кэмигэр ийэтэ ол биэс көстөөргө балыкты киирэр эбит, дүлүҥ тыылаах эбит. Ол тыы олордома суһан киирэр мааматын. Ата ол суһан киирэр аны ийэтэ хаампат инбэлиит. Аны балыктаан бүтэн баран балыгын тиҥиэтин хаар уулуон төттөрү суһан кэлэр биэс көстөөх. Дыырахан. Улахан суолталаах тэрээһиннэргэ анаммыт оҥоһуктара киһи хараҕын сөхтөрөр. Өрөспүүбүлүкэ элбэх биллэр ааттаах дьоно олорон ааспыт кириэһилэлэрэ, уустук быыччык үлэлээх саахымат оҥоһуктара, саха бухатыырыгар анаммыт туттар тэриллэрэ киһини умсугутар, кэрэхсэтэр көрүҥнээхтэр. Валерий Золотарев, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Үөһэ Бүлүүттэн биир идэлээхтэрбит ити курдук Яков Николаевич туһунан билиһиннэрэн, устан ыппыт материалларын эһиэхэ көрдөрдүбүт. Ыччат дьон саамай дьэ долгуйа кэтэһэр тэрээһинэ буолара олох аҕыйах кэм хаалла. Муус устар бырайыак чэрчитинэн бу мультипликация уонна анимация хайысхатын туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Болҕойон истиҥ көрүҥ. Биһиэхэ ыалдьыппыт Саха Республикатын сайдыыга корпорациятын специалиһа Александра Вензель бүгүн ыалдьыттар үтүө күн буолла. Александра үтүө күнүнэн дьэ хайысхаларын туһунан дии уонна билин сайаапкалары диэтибит чопчу. Биһи тэрилтэрибит быйыл Муус устар фестивалигар мультипликация уонна анимация трегын тэрийэр. Онно биһиги билигин уже конкурсут буола турар. Моя профессия креатив анимация диэн образовательный конкурс. Эдэр ыччаттарга ананан түөрт хайысханан биһиги конкурсу уже ыыта турабыт. Бастакы хайысха персонаж айыыта буолар. Иккис хайысха раскадровка, бырасыды кэтэхэ комикс уруһуйдааһына. Онна үһүс төрдүс хайысхаларбыт 2D уонна 3D анимация буолар. Биһиги заявкалары художниктар хайысхаларынан раскадровкаҕа уонна создание персонажа кулун тутар 22 күнүгэр диэри үлэлэрин күүтэбит. Анимацияҕа кулун тутар 18 күнүгэр дылы заявкалары кэтэһэбит. Төһө элбэх дьон кытта былырыҥҥы ылан көрдөххө инне холобура бу мультипликация түгэ. Былырыҥҥы тэтэнэтэххинэ быйыл биһиги активность диэххэ сөп. Конкурстарбытын кэҥэттибит. Анимация конкурса буолар. Өссө мастер-класс тэрийиэхтээхпит. Уонна Муус фестивалыгар бэйэтигэр эмиэ туох корнер диэххэ сөп. Онно бэйэбит мультипликацияҕа ананан бэйэбит онно тэрийиэхтээхпит. Сөп. Уонна бу буолар кэмигэр дии Союз мультфильмтан үлэһит кэлиэхтээх уонна персонажы айарга мастер-класс көрдөрүөхтээх. Союз мультфильмтан Борис Машковцев директор кэлиэхтээх, киностудия директора. Онно бэйэтэ персонаж айытыгар мастер-класс ыытыахтаах, кулун тутар 25 күнүгэр. Онно кыттыан баҕалаахтар биһиги сайтпытыгар киирэннэр мотивационнай сурук суруйуохтаахтар. Төһө тоҕону кыттыан баҕаралларый, ол хайысха хайдыан баҕаралларын. Онон онон көрөммүт баҕалаахтары таламмыт биһиги ыҥырыахпыт. Ити Союз мультфильмнар былырын неме кэлэ сылдьыбыттара дии. Былырын кэлэ сылдьыбыттара. Ону холору дьон эргэ төһө сэҥээрдэ холорура бу күн аайы кэлбэттэр була Ол Союз мультфильм дьон уонна били маннык олоххо киллэрииди үлэ хамнас төһө барда практическай чааһыгар? Опытлы кэнниттэн. Аха, ну уопсайынан бу республикаҕа эттэххэ анимация билигин дьэ хайдан эрэр. Бу цифровой контент сайдыыта, анимация сайдыыта, анимация холобур рекламаҕа да баар, киинэҕэ да баар, мультик курдук бу ютубка барытын биһигини тулалыыр. Ол иһиттэн быйыл анимацияны биһи күүскэ сайыннарыан баҕарабыт. Былырыҥҥаттан хаҕалаан, быйыл өссө үлэбитин күүһүрдэн, уже бу конкурс на всю республика үрдүнэн ыытабыт. Онон дальше эмэ сайыннара туруон баҕарабыт. Ити персональный образка хакалы образ болуохтаах диэбиккитте. Остуоруйа обраһа. Художниктар бэйэлэрин үлэлэрин фэнтези жанрга бэйэлэрин образ толкуйдааннар аптаах Саха сирэ диэн темаҕа үлэлэрин ытыахтарын сөп. Ну, волшебная Якутия чулайтаха темаҕа. Онно биллэн турар кыйылаахха бириистэр, анал ааттар, номинациялар игин баалдары булу. Хамаанданнан үлэ. Хаман тох индивидуальный үлэ болар. Онно бэйэлэрэ эксперты по анимации, бэйэлэрэ конкурсаннарга кэлэн көмөлөһүөхтэрэ, кэпсиэхтэрэ, бэйэлэрэ мастер-класс ытыхтара конкурска. Онно бэйэлэрэ бир мүнүүтэлээх персонажи хамсаныахтаахтар, анимируйдуохтаахтар. Ол конкурс бүтүүтүгэр дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ талыахтаах. Үлэлэрин. Отон билигин маннык хайдар холобурдаан де, бу маннык үлэлэр бааллар, бу маннык эһиги көрбүккүт буолуо диэн этиэххин сөп ту? Көрөөччү билэр үлэтэ диэххэ. Көрөөччү билэр үлэтэ диэтэххэ, биһиги сө Кындыкаан проегын ыҥырыахтаахпыт. Кинилэр бэйэлэрэ образтарын Кындыкаан оҥорбуттара, персонаж дии. Онно билигин так кылгас кылгас сериялаах мультиктар уһула тураллар. Ол табгастаах кейс диэххэ сөп Кындыкааны. Оны кинилэри ыҥыраммыт кинилэр үлэлэрин сырдатан кэпсиэн баҕарабыт анимацияны. Маны тохолобура кыттааччылары тарыйдахха республиканы барта хабар булахатти. Республиканы бартын хабабыт. Сайапканы улустар, нэһилиэктэр төһө көхтөөхтүк береллери. Саастара онна. Саастарыттан. Саастара эдэр ыччаттар 12 саастарыттан 35 саастарыгар дылы кыттыахтарын сөп. Районнартан баралартан үлэрин күүтэбит. Үлэлэр уже билин киирэ тураллар. Оны өссө эриэн көрдөһөллөр кыртык хайыкын хөптө диэн. Уһатан берин диэн хааны биһи уһатан бердибит. Она команданан үлэ эмиэ ылыллар буллаа дии. Биирдии бэйэлэргэр биирдии үлэ болуохтаах диэн ду. Биирдии үлэ диэн болуохтаах боло скорее всего. Индивидуально. Индивидуальный, аха. Аны бэйэлэрэ образтарын хайдах оҥорбуттарын кэпсиэхтээхтэр. Туох онно бэйэлэрэ ол концепция хайдах бэйэлэрэ хайаабыттарын, хомуйбуттарын. Оту ти холобура оҕолорбут талааннаах баалар ди. Холобура ити анимация түгэрди билигин оскуола доҕото бэрт утургутук сыһыырыга түрүпүнүгэр билитэтик мультиктар оҥорор ди. Уонча хастаах оҕо. Маны хотон бу Союз мультфильм директора уонна бэрэстэбиитэллэр былырыын даҕаны кэлэ сылдьаннар төһөр дөктүк сыаналаабыттара бу аха оҕолоро талааннаахтар эбии диэн сөҕө махтайа холобура көрбүт үлэлэрэ бааллара улу. Биһиэхэ ыдьыты кэлэ сылдьыбыт дьоннор иин раз сфера представителлэрэ да уопсайынан бу саха дьоно бэйэлэрэ наһаа туох творческай потенциаллаах бэйэлэрэ талааннаах баай дьоннор курдук хайылар, ну так отзываются. И онна ол көрсүү кэнниттэн эбэһээт тухары маннык проект төрүүр ол кэнниттэн. Билигин хайапка биэрдилэр де, холобура хэ хайапканы ыллыгыт, онтон бу кыттааччы кини хайдах маннык хаамыыта хайдах буоларый? Хаамыыта биһиэхэ заявканы ыытар, онтон биһи кыайыылааҕы талабыт, онно кулун тутар сүүрбэ алтыс күнүгэр фестивальга кыайыылаахтары биһи онно биллэриэхтээхпит. Хөп, онон өс биде сайта ханатыахха ханна хайда билсэллэри муус устар точка руда. Musostar.ru-га биһиги трекпыт мультипликация уонна анимация туһунан онно сиһилии билсиэххитин сөп. Онно бэйэбит заявка хомуйар сайтка creaton.ru диэн сайтка киирэн бэйэлэрэ заявка хастааны хайысханан бэйэлэрэ онно баһарсан ыытыахтарын сөп. Уонна мастер-класстар эмиэ көннөр киирэн көрүөхтэрин, истиэхтэрин эмиэ сөп. Аха, мастер-класска киирэн аха. Эбиһээт кыттабыт диэн буолбакка көннөр истиэххэ эмиэ сөп диэн. Хөп, Александр, махтанабыт. Бүгүн оттон кэлэҥҥин бу чөй баатык анимация, мультипликация туһунан кэпсээбиккэр оҕолорбут инники тотто бу курдук бу муус устар бэстибээлтэн канаттанан этэргэ Союз мультфильмҥа тиийэ боллуннар диэн. Мультипликация эйгэтэ биһиги даҕаны сахабыт сиригэр өссө даҕаны сайдарыгар баҕарабыт, онтон оннук сайыннаҕына саха тыл эмиэ сайдар буоллаҕа дии, инникилээх буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги үлэбитин түмүктүүбүт, сэрэдэ күн асферда биһини кытта бииргэ олугутугар махтанабыт, онуттан мантан инньэ билигин салгыы эмиэтин биэрилер. Бүгүн күнгүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥы күнгүт саргылаах болун, хасын эмиэ хаяндааны көрсүөхпүт, этэҥҥэ сылдьыҥ. Көрсүөххэ.